Саҥа күн аартыктара киһиэхэ сарсыардааҥы саҥа күнү көрсөрүгэр киэҥ нэлэмэн оттон бу Сахабыт сирин олохтоохторугар бу олох истиҥник уонна хаһан баҕар киһи үөрэ-көтө сылдьар буоллаҕына киһи саҥа күнэ үтүөтүк саҕаланар. Оннук үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо саха телевидениетыгар сарсыарда эрдэттэн анаан эһиэхэ анаан үлэлиир саҥа күн биэриэбит үлэтин саҕалыыбыт эһини кытары бу оптуорунньукка Айта Константинова. Михаил Сергеев бүгүн олунньу хүрбэ иккис күнэ оптуорунньук дьэ оптуорунньукпутун хин биир оттон үөрэ-көтө көрсөбүт хин биир үлэ үлэ үөрэх нэдиэлэтэ онон сарсыардаттан саҕалааммыт биһиги үлэҕэ үөрэххэ ситиһилээхтик оттон киэҥ киэҥни хардыылаан саҥа көмө төрүттэниэххэйиҥ. Оннук оттон биллэрин курдук бүгүн кылгаабыт үлэ күнэ, онон барыгытыгар ситиһилээх күнү баҕарабыт. Уонуттан дьэ сарсын аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин биһиги дойдубут үрдүнэн бэлиэтиэхпит. Маныаха оттон дьэ кэлэн ардар билигин бүгүн хаамы түмүк күннэрэ буолуохтаах. Дьэ бэлэ халалик буолуохтара дьэ түбүгүрэр күннэрэ бүгүн үүннэ. Онтон күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый? Дьокуускай куоракка бу сарсыарда турбуппут, тахсыбыппыт хаар түспүт, олох сып-сымнаҕас хаарынан биһиги хардыылааммыт бу үлэбитигэр кэллибит. Онтон атын улуустарга хайдах күн-дьыл туругун билигин билсиэхпит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 31 градус тымныы, күнүһүн 25. Илин эҥэр отутаҕыс, күнүс 26, соҕуруу 27, күнүс 25, бүлүүһүнньүнэн сарсыарда 18, күнүһүн 14 градус тымныы, Өлөн тардыытынан 29, күнүһүн 25, арҕаа улуустарга сарсыарда 13, күнүс 11, Халаман дигир улуустарыгар 46, 36, Дьааҥыга 49, хотугулар арҕаа улуустарга сарсыарда түгэр 22, күнүһүн 19 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 26 градус тымныы, салгын баттааһына 754 мм тэннэстэ. Күн сыта куораппытыгар арҕааттан секүндэҕэ 2-7 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүскү температура 21, 23 градус тымныы. Хатыламмыт хартыына буолбатах түгэн дьэ кырдьык даҕаны үүннэ. Онон хас биирдии күҥҥүтүн эһиги олох хаһан даҕаны буолбатын курдук атаарыҥ. Бүгүн оттон туруоруммут сыалгытын ситиһиҥ диэн тураммыт биһиги сонуннарга тылы биэрэбит. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Кулун тутар маҥнайгы күнүттэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара күнүскү үөрэххэ тахсыахтара. Кэлэр ый маҥнайгы күнүттэн техническэй уонна естественнэй салаа устудьуоннара үксүлэрэ күнүскү үөрэххэ көһүөхтэрэ. Оттон гуманитарнай салааҕа үөрэнээччилэр улахан итиэннэ кыра курстара үгэс буолбут көрүҥүнэн уһуйуллуохтара. Хайа куурус күнүскү үөрэххэ тахсарын институттар, факультеттар бэйэлэрэ быһаарыахтара. Уопсайга киириэ эмиэ улаханнык уларыйбата, устудьуон ыалдьыбатаҕын туоһулуур ПЦР тестаах буолуохтаах. Орохто кулунтар хаттис күнтэн тахаллар. Тоҕо диэн алтуон ахсыс уопсайбыт, биир улахан уопсайбыт эмиэ буһа туртааҕыта тэм инфекционнай стационар буолан турбута. Минздрав аннан. Ону буһа бу нэдиэлэҕэ биэрэллэр, түрүннэрэллэр. Ол иһин тонна киирэн дезинфекционный үлэлэри ыытан косметическай туох үлэлэри ыытан баран уопсайбытын бэлэмнээн бараммыт ол хэттистэн хорохторбутун Институт языков культуры народов Северо-Востока России уонна ИФКИ студеннарын таһаартыктаахпыт онно. Бүлүү улууһун Ампаардаах хаһаайыстыбатын бурдук сыаҕар үлэ тигинэччи барар. Күҥҥэ ортотунан 500 киилэ иккис суортаах бурдугу мэлийэн, олохтоох нэһилиэнньэҕэ итиэннэ оройуон киинигэр атыыга таһаараллар. Санаттахха бүлүүлэр 60 сыл буолан баран бурдугу оҥорууга ылыстылар. Ампаардаах хаһаайыстыба бааһыналарыгар иккис сылын сэлиэһинэйи ыһан куһаҕана суох көрдөрүүнү ылан тураллар. Оройуон дьаһалтатын, тыа хаһаайыстыбатын департаменын көмөтүнэн Хаһаайыстыба Алтаайтан дьоҕус миэлиҥсэни аҕалан үлэлэтэр, итиэннэ урукку хочуолунайы өрөмүөннээн сыах тэрийдэ. Мантан инньэ олохтоохтору бэйэ бурдугунан толору хааччыйыахтара. Ампаардаах хаһаайыстыба быйыл 26 тоннаны хомуйбуппут. Онтубутуттан уопсайа бу кыстыкка 10 тонна 500 курдугу оҥорон бэлэмнээн турабыт. Атыыга манна нэһилиэнньэҕэ маҕаһыыҥҥа таххан турар уонна Бүлүүгэ сэй Бүлүүгэ атыыга турар. Биһи мантан бэйэбит бурдукпутун киилэтин оҥорон соккойга атыылыыбыт. Оннук маҕаһыыҥҥа билигин атыыга тахха турар. Үөһээ Бүлүү кииннэммит модельнай библиотекатыгар Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, улуус бочуоттаах олохтооҕо Ульяна Тимофеева «Оскуола олох кыһата» диэн кинигэтин сүрэхтэниитэ буолла. Кинигэ былырыын Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрэхтээһин төрүттэммитэ 145 сылыгар анаан улуус дьаһалтата уонна үөрэҕирии салалтатын үбүлээһининэн 372 лиистээх биэһэн ахсаанынан бэчээттэннэ. Кинигэҕэ үөрэхтээһин араас сыллардааҕы сэдэх хаартыскалара, нэһилиэк оскуолаларын хабан суруллубут ыстатыйалар, наука үлэһиттэрэ, үөрэх наркомнара уонна да атын чахчылар түмүллэн бэчээттэннилэр. Кинигэлэр тахаллар элбэх үөрэххэ. Холобура, дьоннор ким эрэ киһи туһунан таһаараллар, үбүлүөйүгэр хөптүбэһиннэрэн бу учуутал туһунан таһаараллар, Михаил Алексеев туһунан таһаараллар, Дмитрий Спиридонов туһунан таһаараллар. Онтон холобура бу Ульяна Терентьевна кинигэтэ уратыта диэн кини бэйэтин туһунан буолбакка, чопчу биир киһини буолбакка, бу үөрэх эйгэтигэр кылааттарын киллэрбит киһини барыларын хабан киллэр хатаан барыларыгар анализтаан барыларыгар бу характеристикалаан киллэрдэ. Онон бу кинигэ уратыта сыанаһыана томнаһа тардыах билдих баарыбын. Бу чааска сонуммут итинник, үүммүт күн ситиһиилээх буолун. Сонунуҥ диэн сонургуурдаах, кэпсээниҥ диэн кэрэхсиирдээх биһиги биирдилээхтэрбитигэр Татьяна Филипповаҕа сырдааҥы сонуннарын иһин махтал буоллун. Күн устата көтүппэккэ саха телевидениетыгар сонуннары көрүҥ. Биһиги аҕыс эфиргүлэлиибит улаата аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербит эһиэхэ үлэлиир. Манна эһиги бэйэҕит эдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар анаан суруйан ыытыаххытын сөп. Уонна оттон бэйэҕит тэттик хонуннаргытын үллэстээриҥ. Маны тэҥэ эһиги биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар бэйэҕит ыйытыыларгытын эмиэ биэриэххитин сөп. Ол курдук биһиги бүгүн сулууспа туһунан, байыаннай сулууспа туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Уонна патриотическай иитии туһунан буотун биһиги уол оҕону хайдах иитиэхтээхпитий, дьэ тугунан халайтараммыт биһиги кинини улаатынарыахтаахпытый, бу туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Уонна биһиэхэ биэрии бүтэһигэр олус үчүгэй дьэ ырыаттаахпыт. Онон бу биһиги аҕа хастардаҥы дойдуну кэнсиэри көмүскээччилэргэ анаан биһиги эр дьоҥон анна дьэ бэлэхтиэхпит. ырыалары тойугу биһиги бүгүн хастарда бэлэхтиэхпит. Онон хастардаҥы кыракый кэнсиэр буолуоҕа. Онон биһиниктери бииргэ буолан дьэ көрөөччүбүтүн барытын ыҥырабыт. Оттон дьэ билигин хаҥа уһуктан сэргэхсиэн дьэ маннык ороҥҥо хатан арый кыратык тыыллаҥны хатар буолуохтаахтар. Оттон да киһи бу НВК-ны көрүп холбоон бараннар кыттаҕар дьэ турбук киһи диэн маннык эттерин хииннэрин чэбдигирдэн ыйа баайа оттон хорох дьон номнуо хаһайыстыбатыгар хасыар далта чаастан тахсан киирэн билигин чэйдии олорор буолуохтаахтар. Онтон хорох көрөөччүлэрбит хаҥа уһуктан тураары бэлэмнэнэ хатар буолуохтаахтар. Эһиэхэ наан ойон туруҥ уоннаттан дьиэтээҕи сөптөөхтүк бу хамнаныыга хөптөөх таҥаһы кэтэн бараҥыт эрчилиилэри түктүк. Саҥа күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Сарсырдааҥҥа чилиини миигинин оҥоруоххайын. Дьарыкпытын наар төбүтүттэн саҕалыыбыт. Наклон оҥоробут 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Салгыы илиибитин биирдикки тардабыт, илиибит бычыннарын ууннарабыт. 1, 2, 3, 4 уларытабыт. 1, 2, 3, 4. Уҥа илиибитин үһээ тардан баран төбөбүт кэннитигэр тардабыт. Кэтэхпитинэн тоҥолохпутун аргаайды, кэнники дикки аанньабыт. Түөтэх сааҥҥа дылы турабыт. 1, 2, 3, 4. Илиибитин уларытабыт. Төбөтүнэн аргаайдык баттаан биэрэбит. 1, 2, 3, 4. Салгыы атахпытын киинник ууран баран хатыыммытын ылабыт. Оны тыыммытын таһаарабытыгар корпуспутун аллараа түһэрэбит. Уҥа атахпыт иһинээҕи быччыларын ууннарабыт. 1, 2, 3, 4. Илиибитин уларытабыт. Үһэ диэки көрөбүт. 1, 2, 3, 4. Бу чилиини иккиси атахпытыгар оҥоробут. Аллараа түстүбүт. 1, 2, 3, 4. Илиибитин уларытабыт. 1, 2, 3, 4. Илиибитин төбөбүт үһээтигэр тутан баран корпуспутунан аллараа түһэбит. Тоҥолохторбутунан сири таарыйыһатыхтаахпыт. 1, 2, 3, 4. Оннан гайды корпуспутун иһээ таһаарабыт. 1, 2, 3, 4. Салгыы уҥа тобукпутун түөспүтүн диэки тардабыт, алларааҥҥа тобукпутун тардабыт. Турабыт, равновесиебытын тутаһатыыбыт, тааспытын инники диэки анньан биэриэхпитин сөп. Атахпытын уларытабыт. Тааспытын инники диэки анньан биэрдэхпитинэ эрэ иннинээҥҥи быччыннарбытын ууннарабыт. 1, 2, 3, 4. Онтон атахпытын кэннитигэр илдьэбит. Манна эмиэ иннинээҥҥи быччыннарбытын ууннарабыт. 1, 2, 3, 4. Атахпытын уларытабыт. 1, 2, 3, 4. Миигинин дьарыктаммыкытыгар махтал, курук дьарыктана сылдьын, көрсүөххэ диэри. Саина Андросоваҕа сарсыардааҥҥы хамнаныыларын иһин махтал буоллун, дьэ кырдьыктаҕын эһиги оронтон ойон тураҥҥыт, биһиги эрчилиилэрбитин үттүбүккүт буолуо диэн эрэнэбит. Онтон биһиги көрөөччүлэрбитигэр ыйытыылаахпыт, эһиги Аҕа дойду көмүскээччи күнүн бэлиэтээччигит то уонна бу эр дьоҥҥутугар ордук тугу бэлэхтиигитий? Уонна оттон киһи хайдах эрэ били хылаайы бу аҕатыгар, уол оҕотугар уонна биллэн турар тапталлаах кэргэнигэр хин биир бэлэхтээх буолуохтаах буоллаҕа дии. Онно бэлэх туһах утары ууналлар, кэрэҥэрдэр, тоҕо хотто этэллэр битта. Бу олунньу хүрбэ үс күнүгэр бэлэҕиҥ эн кулун тутар ахсыс күнүгэр анаммыт инвестиция буолар. Онон Онон кэрэҥэрдэр өссө тохтомун мунаахсыйа дьэ буолуохтаахтар. Тугу бэлэхтээбит киһи диэн дьэ бүгүн толкуйдуу дьэ буолуохтаахтар. Маныхаттан эһиги бэйэҕит санааларгытын үллэстиҥ, инньэ гынан атын көрөөччү битигэр баҕар ким эрэ мунаахсыйа дьэ кэмигэр эһиги күүс көмө сүбэ булуоххут. Оннук дьэ кыдьыктаҕаны били киһи хылаайыһын биир мунаахсыйар дьэ. Эр киһиэхэ мин ханаабар бэлэх бэлэхтиир хайдах эрэ хайда эрэ бэлэх бэлэх бэхтиригэр киһи хылаайыттан хайыыр дьэ мунаахсыйар уонна эр киһиэхэ эр киһиэхэ бэлэх бэлэхтиир тон хайдах эрэ ханаабар ыарахан уустук оҕус. Тоттон олоннук уустук буолуо дуу, хуох дуу, бүгүн дьэ күммүт хайдах хитиилээхтик ааһыаҕай, бу туһунан биһиэхэ сулустар бүт сүбэлииллэр. Хой, саҥа толкуйдаргын тулалыыр дьонуҥ биһириэхтэрэ. Биир төбө үчүгэй, икки өссө ордук диэн этиинэн сирдэтиннэххинэ, ситиһиилэр күүтэллэр. Киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаарарыҥ ордук. Оҕус, күүстээх санааҕын киллэрдэххинэ элбэҕи ситиһиэҥ, соһуччу сонуннары истиэҥ. Бүгүн суолталаах кыһалҕалары быһаараргар тоҕоостоох күн. Игирэлэр, үп-харчы боппуруоһун быһаарарга тоҕоостоох кэм. Дьону кытта табатык кэпсэтэр дьоҕуруҥ элбэҕи быһаарыа. Араак, олус сүпсүлгэннээх күн. Аттыгар баар чугас киһиҥ сүбэтинэн, көмөтүнэн өйөбүл тирэх буолуоҕа. Бүгүн санаарҕыыр, долгутар ыйытыыларгын быһаараргар тоҕоостоох күн. Хахай, соһуччу сонуннары истэргэ бэлэм буол. Бүгүн былааннаабытын курдук барыта табыллымыан сөп. Күн икки саҥаарыгар чугас дьоҥҥун кытта алтыһарыҥ үөрүүнү аҕалыаҕа. Кыыс, бүгүн элбэх дьону кытта алтыһыаҥ, кэпсэтиэҥ. Соһуччу кыра да буоллар харчы кэлиэн сөп. Ыйааһын. Сытыытык турар боппуруостаргын быһаараргар, суолталаах көрсүһүүлэри тэрийэргэр тоҕоостоох күн. Доҕотторгун, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта көрсүһүү сүргэҕин көтөҕүөҕэ. Скорпион, сэрэхтээх майгыҥ, ырааҕа наарын көрөр дьоҕуруҥ ыарахаттары туоруургар көмөлөһүөхтэрэ. Аттыгар баар дьону кытта сэрэнэн кэпсэтэриҥ ордук. Охчут, олус үчүгэй, чаҕылхай күн. Өр кэмнэргэ толкуйдуу сылдьыбыт ыйытыыларга хоруйдары тобулуоҥ. Үпкэ-харчыга сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр. Чугас киһикин кытта айан табыллыыны аҕалыаҕа. Чубуку, олус сүпсүлгэннээх, ол эрээри интэриэһинэй күн. Күн иккис аҥаарыгар тугу да былааннаама, кыратык тохтобул ылан сынньана түһэриҥ ордук. Күрүлгэн, кыраттан хомойботуҥ, санааҕар туппатыҥ ордук. Күн иккис аҥаарын суолталаах кэпсэтиилэргэ аныаххын сөп. Тапталлааххыттан соһуччу бэлэх тутуоҥ. Балыктар, күн олус иэйиилээхтик саҕаланыаҕа. Туһалаах билсиһиилэр, ситиһиилээх кэпсэтиилэр күүтэллэр. Өр тута сылдьыбыт долгутар ыйытыыгын олус чэпчэкитик быһаарыаҥ. Тэттик сонуннары билиһиннэрэбит. Ол курдук бөҕү хомуйууга атын дойдуларга саҥаттан саҥа ньымалары туһаналлар. Ол курдук Казахстаҥҥа кураанах пластик бытыылканы фандомат диэн аппараакка туттардахха уопсастыбаннай транспорт өҥөтүнэн туһанар картаҕар харчы түһэрэбит. Биир бытыылка үс теңгеҕэ тэҥнэһэр. Бу биһиги харчыбытынан 5,4 харчы, онтон автобуһунан айан сыаната Казахстаҥҥа 90 тенге. Ол эбэтэр биһиги харчыбытынан 16 солкуобай сүүрбэ харчы. Бу уопсастыбаннай хамсааһын атын регионнарга үтүө холобур буолуон сөп, бэлиэтэн эттэххэ, казахтар тулалыыр эйгэни харыстааһыҥҥа болҕомто уураллар. Соторутааҕыта манна дельфинариумнары уонна контактнай зоопаркалары боппуттара. Ити курдук үтүө холобурунан биһиги эмиэ бу пластиковай бытыылканы туттараммыт, транспортнай бу картабытыгар харчы түһэрэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Оннук түннүгэн ама биһиги тулалыыр эйгэбитин харыстааммыт, онно төбөҕү сыһы сөпкө наардаан бу хомуйуу уонна Переработкаҕа ыытыттын. Итинтэн сиэттэр буллаҕа дии. Онтон дьэ TikTok диэн тэттик видеороликтар оҥорор уонна көрөр платформа дойду үөрэхтээһиҥҥэ министерствотын кытары Россия норуоттарын тылларын тарҕатыыга саҥа бырайыагы саҕалаата. Ол курдук «Расскажу на родном языке» диэн акцияҕа төрүт тылынан хоһооннору ааҕыахха сөп. Биитэр регион туһунан интэриэһинэй чахчылары кэпсиэххэ сөп. ТикТокка таһаарар видеоҕар «Расскажу на родном» диэн хэштеги туруорахха наада. Маны тэҥэ бу платформаны туһанааччыларга дойдубут элбэх тыллааҕын сырдатар инниттэн шоу викториналар ыытыллыахтара. Олус үчүгэй дьэкэрдьик даҕаны төрөөбүт тылы бу көҕүлээһиҥҥэ олус үчүгэй сүүрээн дии саныыбын. Онтон дьэ бүгүн бэлиэтээбиккит буолуо, көрбүккүт буолуо, ким эрэ халандаардаах буоллаҕына, эбэтэр төлөпүөнүгэр манна көрбүтэ буолуо 22 02 2 тыһыынча 22. Бу уопсайынан чыыһылалар, сыыппаралар сөп түбэһиилэригэр эн төһө итэҕэйэҕиний, Михаил? Оттон билбэтим өттө нумерология диэн өттө билигин тиһилэй наука бар буллаҕа дии. Эрээр өттөн ким эрэ итиннэ хайаан даҕаны сыыпараны эбэһээт ааҕар, онтон бүгүҥҥүттэн көннөрү били бэлиэ түгэн курдук буолар. Ол тэбинник 22 02 диэн тиэрэ бырахтаххына 2 тыһыынча 22 дьэ таххан кэлэр. Онон бу маннык ураты бэлиэ дьэ алта иккилээх күн туһунан сиһили биһиэхэ Дая Барашкова кэпсиир. Хас биирдии киһи күн сиригэр айыллан күөх окко күөлэһийэ түһэригэр кини дьылҕата үөһээттэн суруллар дииллэр. Ол эбэтэр киһи олоҕо тулалыыр эйгэни куйаары кытары көстүбэт ыкса ситимнээх. Маны чопчулаан үөрэтэр наукалартан биирдэстэрэ нумерология диэн сыыппара науката этэринэн киһи төрөөбүт күнэ, ыйа, сыла, төрөөбүт чааһа кытары киһи дьылҕатыгар сабыдыаллаах буолар эбит. Ото мин лично бэйэм нумерологияҕа итэҕэйэбин. Оннуттан раз постоянно туттар чыһылардаахпын. Онон тукайдаппын даже билигин хуоттаталлар гинди специально хаччыга гинди курдук. А так мин оннук эмиэ хаста даҕаны хуоттатан көрбүтүм дьоннорго. Оннуттан итэҕэйэбин кыдьык. Кыдьык доллар курдук хороҕор. Астантан ЗАГС барара дьоты. 22. Антон красивое число или просто. Магия чисел диэн баар дии саныыбын, тоҕо диэтэххэ хас биирдии киһи бэйэтэ мээнэҕэ биир күҥҥэ биир ыйга ананан төрөөбөт. Иһин биир дьылҕатыгар тоҕо эрэ бэлиэни тардар кэлэллэр дии саныыбын дьылҕатыгар. Тон биллэр көстөр түгэннэр, улахан событиялар. Иһин итэҕэйэбин. Онтон бүгүҥҥү 22 02 2022 хоһуласпыт чыыһылалар күнэ нумерологтар этэллэринэн ураты күүстээх, туспа суолталаах эбит. Аны бу сыппарабыт биһиэхэҕэ бүгүн зеркальныйдык тураллар. Ол аата биһиги бүгүн тугу эрэ куһаҕаны саҥарар, тугу эрэ куһаҕаны оҥорор түгэммитигэр онтукайбыт зеркальное отражение буолан төннөн кэлиэн сөп биһиэхэҕэ. Ол иһин бүгүн үчүгэйи эрэ санаан, үчүгэйи эрэ саҥаран, үчүгэйи эрэ толкуйдаан, үчүгэйи эрэ оҥорор түгэммитигэр биһиэхэҕэ үчүгэй үчүгэйин төннүөхтээх. Бүгүн күнүс 1 чааска диэри куһаҕан дьаллыгы быраҕарга наһаа тоҕоостоох үчүгэй көмө күнэ буолар. Ол эбэтэр биһиги туох баар мөлтөх качестволарбытын, дьаллыктарбытын сурунан тураммыт биһиги үөһээлэртэн, өбүгэлэртэн, таҥараларбытыттан, айылҕабыттан көрдөһөбүт. Табахтыыр дьоннор табахтарын быраҕалларыгар, арыгылыыр дьоннор арыгыларын быраҕалларыгар, маатыралыыр дьоннор маатыраларын быраҕалларыгар. Оттон куһаҕан дьаллык диэн элбэх буоллаҕа дии. Ону бүгүн биир күн иһигэр быраҕарга наһаа улахан күүс көмө күнэ буолар. Хас үүнэр күнү ыраас санаалаах, үчүгэйгэ эрэллээх көрсүөҕүҥ. Онтон олоххо биирдэ көстөн ааһар ураты хоһуласпыт сыыппаралар күнэ үчүгэйи сырдыгы эрэ түстээтин. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүөмэргэ эһиги илдьиттэргит кэлэллэр. Ол курдук күндү эдьиийбитин Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээх нэһилиэгин олохтооҕун Светлана Николаевна Павлованы төрөөбүт күнүнэн итиитик эҕэрдэлиибит, эйиэхэ баҕарыа этибит. Этэҥҥэ буол, доруобай сырыт, үлэлээн, хамсаан, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар куустаран, олох устун хааман ис. Эҕэрдэни кытары Бүтэйдээхтэн, Аллараа Бэстээхтэн, Амматтан, Уус Майаттан, Орто Халыматтан, Дьокуускай куораттан, Болугуртан, Өннүүстэн бара аймақтарын эйха бүгүн хастада әгәрдәбитин тиэрдэбиттен хуриялдар. Оны биһиги барын бу айталын иппыппыт, бу үннәр турар бирахникке хеге тугу бэлэх уунарга белемнен хаҗагы дия манна төһрөхтөрүстә үтү хастадына мин олох бэлэх туппаппын бу күнү белетәбәппин диэн кытта хөрүбүттэр. Онуттан эме ханааларын ләстә манна хатскалаах кытары үләсән бутарты бутуһунан биһиге хотору сихили биссиэхпит. Оттон жа ага дүнү көмүскәчте диэн кими уонна кайдах киһи булуктаагай бутуһунан Жокускай куоратлахтахтара санааларын үллэстеллер. Аға дойду көмүскәчсен эн санагыр хайдах киһини? Жекергенен қарыстыр, мужественный, надежный. Тажиня харки дойдутун көмүскүр хайыр ки. Мен санаабартан аға дойдуну көмүскәче диэн туох булла сериге сыджуучоннор дианыыбын. Тан үксүн армия хулус булабыт, сериге хатыбыт пенсионердар. Тун бочуттан беделен жоннор баллара болду. Текелер хим бир аға дойдуну көмүскән, бу кәрәң ардары көмүскән, бәдерин жекергеннерин, чугас жоннорун, хим бир кинлерге күз көмө, дучылы защитник болар булактыр иди. Көңүл күстәх. Күстәх кейла. Ото эрки болла ди тоох. Защитниктен семьи игенден болар боллага ди. Жоннорун, чугас жонун, дойдутун деп кодук. Эси төгүл үміт сарсырданан, күндү көрәчләр бит эһиги саңа күнгә холбонон олорогут. Онтон биһиги жа студия битигер. Тоҕо күнән. Бүгүн биһиги студия туттан бүтүн көстөбүт окуду армияга холуспат унан сихили бистиякпит манеха биһиха Жокускай корот баянна камхаран хол биачта. Сахар стугерен баянна камхаран сол биачта Аркадий Филиппович Савинов хылжыттыр. Аркадий Филиппович үтүһә сырдынан. Онтон же келен хер браханигина. Эгитин Эрен хер браханигынан ага дойдуну көмүскәчләр күндеринен жакыржыктаганы бу ага дойдуну көмүскәчләр күннәре бу уологоготтун бастатан туран олого бу армияга хулус балаһынын көгөләһин болар боллага же. Дойдутун карыстыр, бу жекергенин карыстыр, иген араңатчылыр диэн браханник өйдө биллах боллага же. Тончы бу илгы сылга бу опсайнан кахаңыттан комур хагаланары, уонна кастарыттан кастарыгар диэри бу олаттарга болары. Чабастатан туран мен бу үтүө күнүнөн үйнен ағалыдын көмөскәчләр күннәреннән Саха Республиканың олуктаактарын бараларын каратыттан кыржагагардылы холос палаватыттан тутулуга хуак бараларын ититигистиңник республика военком комиссарын атыттан ититигистиңде кардылякун бара. Тон ирдебиллерин ирдебил этеринен агалы көмөскәчини эрдеттен белемнәк болукта. Кини этканат түнен сайдыякта. Ол курдук калин кемге биһиги правительство Россия правительство чуй урагылына. Ол курдук ити гутун орматын туттаран 5 ступени туттараханы үшөй коголахан сагаланна. Иннигенен хебилин оголор армияга уже этканат түнен чепжигир чепжигир дип белемнәк бараллар. Иннигенен кекке кырттары көстөлдөргөр чепчиге хокс. Сөп. Очотугар билген хим бир условия бар буллага бу кулубра кини этеттин эткан өтүнен. Онна хебилин оголорун ити барата туак информационная технология түгөр октубуттар. Ол өттүнөн кекке, конечно, медицинский өттүнөн көрдөккөна ыркаттар кыркыраты көссө битерәри. Оголар белемнери үрдүк. Кинилер хебилингин барата технология үйрәнмеп боланнар, улус болыр частара, үкселere оннук частар кетүбәлләр. Иннигенен биле бу армия баряктарын иннине ылбыт иделере. Армия хырттактарына хүрдәгән ден тухалыр. Онны чепчикетик оны ахарын алар. Онтон оны таңа оголору армия баряктарын иннине олар болбакка эти техника рас көңөр көрүңөр кытта белем нибет. Ол курдук биһиги республикада таркаммытынан хуаппардары белем нибет. Ыс онна в категориялах улахан тигаштарга үлелер суаппардары, онна д категория автобусниктары. Оны белемнәһәңгә бу оғоң боллагана биле армияга барарына хебәстән карчы туак белемнәләр. Бартын Министерство обороны уюнар. Кенин боларды Ростовга богу үйрөнбитин каччыны Министерство обороны төлүр. Онун туханан оғолор эти специальность белем улан калыктарын сөп. Оннук эбит. Аркадий Филипповичтан бу сыллата хим бириттен республика тахая багар регионга боларын курдук хим бир комурга былаан турараллар. Маны хаттан биһиэхэ бу былааны төһө туолар? Уосайынан турурулубут хоругу республика кэлиҥҥи сылларга үчүгэй таһымнаахтык толорор буолла. Тоҕо диэтэххинэ биһиги правительствобыт, биһиги баһылыкпыт, министерствоны, ыччат министерствоны кытта үлэлээһин түмүктэр уонна олохтоох дьаһалталар үлэлэрин түмүктэрэ буолар. Онон мин махтаныым этэ бу итааттаабыт тэрилтэлэр бары сүрдээҕин диэн инникитин даҕаны үлэлэһэрбитигэр уонна итинник үлэни салгыы ыытарбытыгар. Инньэ гынан уопсайынан сылга где-то примерно икки тыһыынча курдук оҕо улууспалыыр биир кэмҥэ. Онон элбэх. Аркадий Филиппович, бу оннуттан биһиэхэ ыйытыы баар. Ол курдук уолум бу орто үөрэҕи бүтэрбитин кэнтэн биһиги истибиппитинэн Хотугу Илиҥҥи федеральнай университекка байыаннай хаапыдыра арыллыбыта диир. Бу манна киирэр түгэнигэр кини улууспалыы барар дуу, биитэр ол байыаннай хаапыдыраҕа улууспалаабытынан бүтэр дуу диэн. Ити буоллаҕына бу биһиги правительствобыт уонна баһылыкпыт туруорсуутунан военнай кафедраны астылар Министерство обороны. Ол кафедраҥ буолла военный учебный центр диэн аатырар. Итиннэ оҕолор үөрэммит оҕолор армияҕа сулууспалаабаттар. Кинилэр сборовай бэлэмнэнии бардылар эрэ званияларын иҥэринэн бараннар хапааска бэриллэллэр. Ордук ханна ордук ханна дьэ бу улууспалыыр хир баарый? Улууспалыы бараллары биһиэттэрэ. Биһиэттэрэ биһиэттэрэ в основном бу илиҥҥи хибиирдээҕи военный округка буолла. Эти Камчатскай, Сахалин, Приморье, бу Амурская область, Бурятия уонна Читинская облаһынан. Ону тэҥэ сөптөөх кэминэн оҕолор илин туохарга туохтарга эмиэ бараллар округтарга. Ону аҕыйах буолан баран. Онто холобура бу олус баҕалаах оҕо баар буолуо дии. Уол оҕо холобура кини уну доруобуйатынан эмиэ ыйыллан хөп буоллаҕа дии. Ону киниэхэ туох эрэ маннык условия баар буолуон хөп. Холобур кини инникитин туох эрэ бу ис дьыала министерство, то ис дьыала идэтигэр Аңраччылык органнартан иһин биир улууспа динер была дии. Онон нүлүлэн баҕарар эрээттэн арай улууспалыы барааргын быта хыйыллан хаалар. Дьэ, оннук түбэлтэтигэр оттон ол улууспа үксэ осынан оҕолорго этиэм этэ. Баҕалаах оҕо улууспалыыр этте. Кини төһө даҕаны ол ыарыытын били олох чистай муус дигинэн хибилиҥи технологияҕа муус туровайдан киһи аҕайаҕа. Биһиги тыйыс условия үөскээбит дьоннорго, бу хакаларга, основном хакаригар олорочуларга сүрдээх ыарахан. Ону бүтүннүүтүн ити аппараттарын бүтүннүүтүн көрөллөр буолла. Арас булан ылаллар. Онон хулуспалыын бағала хулуспалыыр. Хим бир барар. Хим бир барар. Аркай Филипповичтан бағара хемандык эми бәгат кетирге боло хорбит хулуспалы баралар же. Улаттарбыт ол баран баран салгы бу армия кекетигер карьера оңоста хаалар оҕолор диэн төһөлбөхтөр. Оннуктар бааллар. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ үксээтилэр. Где-то примерно билигин ахсаан быһытнана аактыры боллахмына 2-3 оҕо хулуспалы контракт быһытна. Бу оҕолорун боллаҕын уже бээлерин ытыгестерин уже биир хыллааҕыларын толордохторо дии. Ол кынамын бағат түлеринен тиэннер улуспалы хыдьаллар. Ол курдук онну улуспаланнар оҕолор аппыһырскай үөрэнэллэр, аппыһырскай званиялаллар, үөрэх кыһаларын бүтэрэллэр, барыта эмиэ хайдыы хуолугар тураллар оҕолору. Аны туран итиннэ буола хүрбэ хыл хулуспалаатын эрэ өлгөтө көрөллөр буолла военныйдарга. Окуон быһытынан эн таптаабыт сиргэр ханна баҕараҕын, ол сиргэ эйиэхэ квартира бэриллэр, санаторно курортнай тугунан өҥөнөн туһанар буолаҕын. Онон оҕолоруҥ эмиэ оҕолоруҥ өйдүүр буоллулар кэлин кэмҥэ. Контракт ыйын өттүгэр билигин төһө ти оҕо сөпсөһөн барарый? Контракт өттүгэр биһиэхэ бу холобур бу холобур куорат военкоматынан көрөллөххө отучча оҕону ыланнар ыыттылар билигин. Онтулара буоллааны бу кинилэр былааннарын толордулар уже диэххэ наада. Оннук били военкомат военкоматынан үллэрэллэр. Бачча-бачча оҕону ыытаҕат диэн онно дьүтүбэхэ. Онно эти мин этиэм этэ бу мана түгэнэн түһэнэн хоту улуустар оҕолоро үчүгэйдик итиннэ болҕомтолорун уураллара наада этэ. Тоҕо диэтэххинэ хоту улуустар оҕолоро бэйэлэрин тэлгэһэлэриттэн хоччорааппатах оҕолор буолла. Ону единственное билэтэргэ кинилэргэ бу туоға халлан берер кыах. Бу кыаҕынан туһалыахтарын наада. Бу көрөөччүбүт кытыспыт мин икки уолум Негодин этилер, ону көрдөһөн күүстеринен баран этеңге сулуспалаан келбиттер диэн. Аха, жакычыктаганы бу бэйэң суобаскар буллаган. Ити мактанар төрөпүттер элбэхтер. Олу бу мия бэһэ хурук туттум, үйэ бүлүттен мойдохонаптан. Име уола барарыгар кэккыгар хаттарда, тоокунан бар барбыта, үчөбады хулуспалаан кэллэ, уола уонна ийэтэ бэһэ киэн макталларын этеннер туоҕуйттылар. Браһанны кинине кыжыктаганы кихини бу кынаттыр хурук келбитеттон билен турар үчүгэй булаачы. Аркадий Филиппович бүйін сізді бейхі кәліңі житап кәрмақтана бұд, әйіға сетихилі хүлі күнін бағары бұд, ұнытты кәлін әр бірахан өсі түгілі тейістің ағады. Оныттан жа күнді күрәші бейге санатет деп түтін жа Аркадий Филиппович бүгін өсі әбі бұ баянна хулыспатуғынан сихили, ке әтті час 15 минутаға сақа телевидениятыгар олық бүйігер бейлігер ме кыттынлан жа бұ армияға хулыспатуғынан еме сихили кәпсетияқтары. Бұ маннаттан еме иті кәлбі дөрабыларын бір аппут ола хулыспалы бар бұта атын часқа көспіті, онны олық ебәске тақсыбат, қанна әден білсебіт тен бейі көрәчі бүтірі оқыды манна әбәнді бейі қағабыстыригар хаулаттар, онна моторостар иелерин комитети ден бар, бу манныттан хеге эреңит бесияхатын сөп, онуттан сүбе ама Оны бүгүн кеһэ олох үйүгер эми онтон сихили тоғулахы қытын сөп. Онтон же бүгүн эйге бириге ага дойдун көмүскәчилер күндерин көрсө биһиги олох бутун араңатчылыр, сокону, брабы көмүскүр ис жылы органнарыгар бахарны сулуспага, Росгвардияга, сака сиринәгы салатыттан ыксаллаах быһы майгы сулуспатыгар үлетин симнен багарарычакканан профориентационный хайысхалаах бери бүгүн эйгега кепсетияхтара. Бу хулуспаларга үлэҕэ киириигэ туох ирдэбиллэр бааллары, ханнык үөрэхтэргэ идэлэрэ бэлэмниилэри уонна вакансиялар тустарынан билиһиннэрэхтэрэ. Онон бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ үөрэххэ идэҕин аллаах таһаарытын көрүҥ биһиги биитилээхпит Евгения Арианова бу биэриини иилээн саҕалаан ыытыаҕа. Онон дьэ күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эһиги бэйэҕит бу ыйытыыларгытынан дьэ бу биэриигэ эмиэ кыттыаххытын сөп. Онно мантан саас бу тоҕостоох тема буолара буолуо, манаттан эһиги YouTube каналга эйгэ биэрии бүгүҥҥү чыһыланы баттаан бараҥыт, эргитэн аҕалаҥыт көрүөххүтүн сөп. Онто биһи көрөөччүбүтүгэр биле тергели айтылын ыттахпытына хайаан даҕаны биһиһин биир оонньооннор идэлээхпит, маныаха биһиги дьэбилиин картинканы көрдөрүөххэ. Ол курдугуттан үгүс киһи билигин тимир көлөлөөх, маныаха жа хайы дигитинен уруулу тутаҕатый. Олус боростой ыты бу маны бииртэн алтаҕа диэри картинканы өйдөөн көрүҥ, мантан жа хайдах уруулу эһи тутаҕатый. Маны айанны хыдьаҥы жа хайдах тутан олорор буолааччыгытый. Онтукаатын хадар ханаан кэлиҥ уонна бу хотору кэбинэн биһиги жа эн характергын биһиги быһаарыахпыт. Жа хайдах уруулу тутаргыттан биһиги эн хайдаххын билиэхпит. Онтон жа билигин биһиэхэ салгы тон биирилээхтэр битигэр биһиги тыла биэрэбит сарсыыр да туох сонун баар эбитий. Салгы көрүөххэ. Сонуннары көрөҕө түтүү хасырданан. Нам улууһугар общественный түмсүү бастыҥнарын чэстээтилэр. Улуус үрдүнэн уопсайа 34 түмсүү тэриллэн араас хайысханан таһаарылаахтык үлэлиир. Онтон биирдэстэрэ дьахталлар уонна аҕа түмсүүтэ буолар. Кинилэр улуус общественный олоҕор сүҥкэн кылааттаах, араас этиһиилээх, үрдүк көрдөрүүлээх хамсааһыннар буолаллар. Улуус туһугар үлэлиир общественниктар пандемия кэмигэр мааска тигэн, баһаарга аһынан таҥаһынан үлэнэн күүс көмө буолбуттара. Общественный хамсааһыннартан биир бастыҥ көрдөрүүлээхтэринэн түөлбэлэр буолаллар. Улууска аҕуон алта түөлбэтэриллэн нэһилиэккэ сайыннары үлэтин күүскэ ыыталлар. Кыйылаахтар истэригэр партизан нэһилиэгин парковая түөлбэтэ киирдэ. Салайааччы Джулиана Савинова 6 сылын үлэлиир. Түөлбө үлэтигэр 100 тыһыынчалаах сертификат туттардылар. Биһиги партизаҥҥа уопсайа 5 түөлбэлээхпит. Ол курдук мин түөлбэм парковая диэн. Быйыл бу наһаа улахан ситиһиилэннибит тиэммит кэпсиибит. Хаһан дааны ылбатаах, долгутуулаах, сүүс тыһыынчаны тутаммыт, долгуйдубут, үөрдүбүт. Диэххэ мин түөлбэбэр аҕа хончагаллаахпын. Бары сүрдэ активнайдар. Покровскай куоракка эдэр инспектордары суолга сэрэхтээх буолууну хааччыйар инспекция үлэһиттэрин, суоппардары кэлэн иһэр аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн эҕэрдэлээтилэр. Үөрэнээччилэр эҕэрдэ хоһоон ааҕан иһитиннэрдилэр, илиинэн оҥоһуллубут бэлэхтэрин туттардылар. Үтүө сонун хамсааһын суол инспекциятын уонна Покровскайдааҕы үһүс нүмердээх орто оскуола үөрэнээччилэрин көҕүлээһининэн буолла. Аты бу оҕолор бу акция кытта маннык туохха барытыгар кытталлар үчүгэй бөҕө буоллаа дии. Инник үчүгэй туохха үөрэнэллэр. Кэлин улаатан истэхтэрин аайы онукалары оттон барыта көмө буолуо, тус олохторугар дии саныыбын. Махтал. Бөртөлүөт диэн уус-уран сахалыы киинэни Москва куоракка көрдөрдүлэр. Иллюзион киинэ театрыгар буолбут премьераҕа көрөөччүлэри режиссер Михаил Лукачевскай көрүстэ. Киинэҕэ уһук хоту сытар улуустарга суол-иис, эм-том суоҕа, медицинскэй көмө тиийбэтэ барыта ырылыччы ойууланар. Маны барытын киин куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара сэргии, уйадыйа ылыннылар. Киинэ Иллюзион театрга өссө икки нэдиэлэ устата буолуоҕа. Анал көрдөрүү кэмигэр өссө Лукачевскай Суол уонна Үрүҥ күн диэн киинэлэри көстүөхтэрэ. Манна элбэх проблеманы көрдөрүөххэ наада диэн Лэгэнтэй сыллаах-хоруктаах быһынаарыйын суруйбута. Семен Аманатова уонна Любовь Борисованы кытары сөбүлэһэн бараммыт. Ылсыаххайын диэн биир сүбэнэн бу киинэни устан хаҕалааппыт. Мин бэйэм режиссер быһыытынан дьон дьоҥҥо сыһыанын туһунан киинэ. Дьаһаныбын бэйэм. Онтон биһиги Москваҕа тоҕо хаҕалы киинэни көрдөрөбүт диэн булаххана биһи то сахалыы киинэбитин сахалыы киинэбитин бэйэбит онно бүк тутан хаайан олорбоккобут биһи аан дойдуга тарҕатаатыктаахпыт. Үүммүт күҥҥэ үтүө сонуннары баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Татьяна Филипповаҕа сарсыардааҥҥы сонуннарын иһин махтал буоллун. Күн устата эһиги саха телевидениетыгар сонуннары, биэрилэри көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон мантан инньэ биһиги биэрибитигэр хас оптуорунньук аайы урбаанньыттарга сүбэлэрдээх саҥа рубрика тахсар буолуоҕа. Хас биирдии киһи бэйэтин булугас өйүнэн, дьоҕурунан элбэҕи ситиһэн, ону атыылаан, барыс киллэрэригэр бары кыах, условия билигин да баар. Бүгүн бэйэ дьыаланы тэринэн ситиһиилээх буолуу, үрдүк дохуокка тахсыы туһунан сиһилии бизнес-консультант Дьулус Дьулустаан Иванов сырдатар. Дорооболоруҥ, мин аатым Иванов Дьулустаан, мин бизнес-консультант буолабын. Биһи көмөлөһөбүт урбаанньыктарга атыыларын, рекламаларын, хамаандаларын күүһүрдэн биэрэргэ. Элбэх киһи кэлэн баран этэр, ороскуоппут элбээтэр элбээн иһэр, сыа-халты бөҕө оҥоробут, тоҕо эрэ атыыбыт улаатара бытаан баҕайы. Онно биһи сүбэлээн биэрэбит, урбаанньыт ханнык хардыылары оҥорон улахан таһымҥа тахсыан сөбүй. Урбаанньыт сайдыыта төрт таһымтан турар. Бастакы таһым самозанятый эбэтэр сам всем занимаюсь, барытын бэйэм оҥоробун диэн. Биһи саҥа хаҥалааччы урбаанньыттарга мантан хаҥалырга сүбэлиибит. Манна улахан кредитка, ороскуокка киирбэккэ, бастаан самозанятый курдук хатаатахха биирдэрэ улаатыахха сөп. Үчүгэй самозанятый аччаабыта 100 000 ый аайы барыстанын сөп. Ый аайы хылы быһа 100 000 барыстаннахха биирдэ эрэ токуйдуохха наада үлэһиттэри ыларга. Предприниматель аччаабыта иһиттэ үлэһиттээх, олору барыларын хонтуруоллуон наада, хааччыйыан наада, хамнаһынан аһатыан наада, аренда расхода, реклама расхода, налог расхода барытын хааччыйыан наада. Оннукка элбэх атыы наада. Бу маннык урбаанньыт аҕыйах, хатаатахтарына стабильно бэйэлэригэр 300 000 барыстанахтарын сөптөр. Бу маны хатаабыт урбаанньыт аныгыскы таһымҥа бизнесмен курдук тахсан сөп. Бизнесмен диэн улахан бизнес, аччаабыта биэһонча үлэһит, биэһонча үлэһиттэн элбэх халайааччы, холбуйааччы, элбэх атыы, күүстээх улахан тэрилтэ. Маны хатаабыт урбаанньыт бэйэтигэр 1 миллион аччаабыта барыстанын сөп. Аччаабыта. Ол кэннэ бизнесмен маны хатаатаҕына инвестор буолан сөп. Инвестор диэн аҕыйах сүүһүнэн тыһыынча миллион буолбатах, сүүһүнэн миллион. Элбэх инвестиция, элбэх хаччыны араас бизнеска ууруохтаах аччаабыта эһэтти инвестиция. Улахан күүстээх инвестор бэйэтигэр ый аайы уонча миллион барыстанын сөп. Бу түөт араас таһым бар. Бу хас таһым аайы үлэһит элбиир, оросхуот элбиир, эппиэтинэс элбиир. Ол иһин биһиги сүбэлиибит кыра-кыралаан хас хардыы аайы эппиэтинэскитин күүһүрдэн-күүһүрдэн улахан дохуокка тахсыахха сөп. Билигин чэһин эппиэттээн көрүҥ, эһиги ханнык хардыыга сылдьаҕытый, ханнык таһымҥа сылдьаҕытый, көрсүөххэ дылы. Кырдьык даҕаны олус туһалаах рубрика буолбут бу билиҥҥи олоххо киһи сүрүн үлэтин таһынан бу бизнеһинэн эмиэ дьарыктаныан сөп онон хас оптуорунньук аайы эһиги бу рубриканы көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Социальнай өйөбүллэр диэн программа 2012 сылтан үлээн дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэ дьыалатын арынарга үгүс тылларга күүс-тирэх буолан кэллэ. Чурапчы улууһугар ааспыт сылга бу өҥөнөн уопсайа 219 киһи туһанна. Сиһилии Чурапчыттан Яна Седалищева кэпсиирин көрүөххэ. Бырабыыталыстыба 2017 сыллаах уурааҕыгар олоҕуран социальнай өйөбүллэр судаарыстыбаннай бырагыраама сылын аайы дьиэ кэргэни уонна гражданнары өйүүр сыаллаах бэйэ дьыалатын тэрийэргэ социальнай контракт быһыытынан бэриллэн кэккэ сылларга элбэх үп көрүллэн кэллэ. Ол курдук 2012 сылтан Чурапчы улууһугар 109 мөлүйүөн 514 тыһыынча 205 суумалаах көмө бэриллибитэ. Барыта 819 киһи социальнай контрагынан туһанна. Быйылгы 2022 сыллаахха сылга 142 квота күн бүгүн көрүллэн, 18 мөлүйүөн 115 тыһыынча 993 солкуобайдаах үп көрүлүннэ. Ол курдук былырыыҥҥыттан уларыйыы киирэн федеральнай бюджеттан софинансирование быһыытынан эбии үп көрүллэн дьоммутугар сэргэбитигэр көмөбүт более суммата үрдээн дьон-сэргэ үрдээҕин астынарын биллэрэр. Социальнай контрагынан улууска элбэх да эдэр дьон бэйэ дьыалатын саҕалаабыттара. Олортон биирдэстэринэн Ньургун Дьячковскай буолар. Бизнес-план суруйаммын кытынным. Ол кыттаммын 200 биоһону көрдүлэр. Ол көрбүттэринэн туттан бу хаҥа станок эбии ыллым, фрезерный станок. Ол фрезерный станок 3D той оҥоруохтаах. Десаттар, оскуолалар дьэ үксэ маннык кыракый бытахай тохой оҥороллор, оҥоттороллор. Медаль, значок, на олор оонньуурдара, бизибор не курдук. Оттон чааһынайдар үксүн та чаһыы, адрес, уонна фоторамка Инник курдук. Седалищевтар дьиэ кэргэн баҕа санааларын олоххо киллэрэллэригэр бу бырагырааманы сэҥээрэн, онуоха олохтоох салалта утары баран, нэһилиэк килбэйэр киинигэр киоска тутталларыгар сир арендаҕа биэрбит. Маныаха эбии нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун кииниттэн ИП тэринэллэригэр 105 тыһыынча суумалаах көмө харчы ылбыттар. Биир сайын иһигэр туттаммыт күһүн үлэҕэ киллэрбиппит. Уопсайы төһө хумма барда быһылаан? Аны бу киоскаҕытыгар, аны оборудование ин эбии быкыта. Оборудование оттон биһиэхэ хаҥа хаҕалааччыларга холодильниктарбыт, онно кассовай аппарааппыт иин барыта хыаналаах баай буолар эбит. Турар сирэ үчүгэй буолан уонна хыанабыт удамыр аҕыс буолан дьон сэргэ сэргиир, кэлэллэр, сөҕөллөр, махтайаллар. Бу программа тыа сиригэр дьоҕус бизнес сайдыытыгар дьон эбии дохуоттаах буолуутугар улахан төһүү күүс буолуоҕа. Яна Седалищева, Андрей Ларионов, Саҥа күн, Чурапчы. Ити саха сатаабата суох биэриигэ үгүс биһиги геройдарбыт эмиэ бу социальный контракт нөҥүө кинилэр араас ити өйөбүл ыланнар бэйэлэрин дьоҕус бизнестэрин хайыннараллар, үлэлэтэллэр диэн элбэх үгүс киһи кэпсээбитэ. Оннук онон үлэ суох диэн буолбатах, олох үлэ ханна баҕар баар. Маныхаттан холобура бу Работа России эбэтэр Труд всем диэн сайтка киирдэххэ манна эһиэхэ ол үчүгэй вакансиялар бааллар, ол курдук өскөтүн эһиги дьэ бу биэнсийэлээхтэр атын үлэни булалларыгар эбэтэр үлэлии сылдьан чолох уох табыллымаакытым атын үлэҕэ бардым диир буоллахытына эмиэ уон оттон дьэ хайара үөрэххэ сылдьанар бу идэбин бу маны кытары бу идэбин кытта сибээстиэм этэ олохпун диэн ханан сылдьыбыт оҕо эмиэ туора мунаахсыйар түгэнэ үүннэҕинэ бу манна киирэҥҥит эһиги буор босхо атын идэҕэ үөрэниэххитин сөп. Онон дьэ кытаатаҥҥыт бу труд систем диэҥэ киирээриҥ, киирэн көрүҥ, онон дьэ баҕар эбиитин өстө эбии бэйэ дьыалатын эмиэ кытары арыныаххытын сөп. Оннук ээдьэ киһи кыдьыктаҕына үлэ суох диэн олорон хаалбакка, олох иннин диэки киһи баран иһиэхтээх. Онтон дьэ биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхпит Парасковья Татаринова бу күннэргэ бу Москубаҕа буолбут быыстапкаҕа таатталары ырдаппыта, бэрт биэриилэри бу устуулары көрдөрбүтэ. Онтон ону таһынан кини биирдиилээн атын улуус маастардарын эмиэ устубут билигин Чурапчы уонна Уус Алдан уустарын көрүөҕүн. Москва куоракка Уникальная Россия быыстапкаҕа Уус Алдан Сыырдааҕыттан төрүттээх тимир ууһа Альберт Олесов дьиэ кэргэнинээн Сочи куораттан кэлэн кыттыыны ылла. Муус кыаһаан тымныы дойду олохтоохторо өлбөт-сүппэт үөстэнэллэригэр төһүү күүс буолбут дэгиттэр саха быһаҕа кэлиҥҥи кэмҥэ киэҥник биһирэнэр буолла диэн астына бэлиэтиир. Саха быһаҕа быһаҕа хомуһа бэйэбит полис холодуттан ийэ сылдьар буоламмыт киһи барыта интэриэһиргиир. Россия элбэх киһитэ саха сирин көрбөтөх буолан культурабытын, быһахпытын, таҥаспытын, саппытын интэриэһиргииллэр. Тула элбэх быыстапка аһартахха киһи түргэнник сайдар. Бу быыстапка холобура Нукальная Россия. Россия бары талааннаах дьоно барыта мустан турар. Ювелирнай үлэ буоллун, иис таҥас буоллун, быһах буоллун. Мандар Уус үөрэнээччитэ Чурапчы олохтооҕо Бааха Уус Уникальная Россия быыстапка хайысхата элбэх буолан, Клинок быыстапкатааҕар таһыма быдан үрдүк эбит диэн санаатын үллэстэр. Кини Таатта ууһа Сергей Тарабукины кытта быйыл Москваҕа иккис сырыыларын кэлбиттэр. Биһи дьиҥэр темалаах кэлбиппит наһаа үчүгэй. Отукута хатааппыт быһыылаах. Дьоннор бу баннербытын көрөн манна аразы арычча быһааса дьоннор көрдүлэр таттаран кэлэн хайаан да кэпсэтэн быһааттаран иин бараллар. Муну үгүс аҥардар оннук быһахтарбытын ылаттаатылар. Скифская тема. Скифтэр биһи хахалартан эмискэччи халгынтан диэ кудук баар буолаабыта дьоммут. Бу скифы, скуды, самоназвание сакиди. Бу дьоннор хыдьааннара, прямой хыдьааннара биһи дьон. Сахалар. Бу балар туох баар оҥоһуктарга знаки символы бэлиэлэри уураллара биһи олоҥхобутугар кэпсии барыта баар. Үс дойду, тоҕус халлаан, аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду. Бу курдук туох барыта силистээх-мутуктаах төрдүттэн түөрэн сааһылаан биэрдэххэ дьиҥ суолтата, өйдөбүлэ ырылыччы көстөн кэлэр курдук. Дойдуга биллэриллибит норуот культурнай нэһилиэстибэтин сылыгар бу хайысхаҕа болҕомто ууруллара буоллар диэн Бааха Уус баҕа санаатын тиэрдэр. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Москуба. Уол оҕону кыра эрдэҕиттэн күүстээх санаалаах, хорсун быһыылаах, дойдутугар бэриниилээх буола биһиги бу сүрүннээн оттон аҕалар онно болҕомто уураллар. Онтон билигин биһиги аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн Дьокуускай куорат бу оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕону иитэр-үөрэтэр Елизавета Корнилова аатынан биэһэн биирис нүөмэрдээх Кэскил оҕо уһуйаанын Боотур бөлөх иитиллээччитэ Кырачаан Кудай Худагизов эҕэрдэтин көрүөҕүҥ. Мин аатым Кудай. Мин үс саастаахпын. Кэскил уһуйааҥҥа сылдьабын. Мин аһыаха ийэ ийэм. Мин Аҕайай сайят курдук хамабыт уйатыахпыт сайдыахпыт үтэ-дьонной буойахпыт биир икки үс төрт биир икки үс төрт Яха байахпын күстэх охтах бойохпун дойдубутун көмүскү даһынданан кэлиэхпит биир икки үс төрт биир икки үс төрт Ай-ай, сайгас курдук хамабыт, уйатыахпыт, сайдыахпыт, үтө-донной буойахпыт, биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт. Биһиги кырачаан уолаттарбыт ити курдук кыра дэхтэриттэн ыры, хоһоон үөрэтэн олус тон хин биир бу хайдах эрэ инникитин аҕа баһылык буоларыгар оттон сүрүн оруолулар буоллаҕа дии. Оннук холобураттан бу уол оҕо хайдах иитиллэн иһэрин билээри нөмүгүттэн сэттэ саастаах Урсун Тиитэп туһунан сюжеты билигин биһиги көрүөхпүт. Ол курдук тапталлаах аҕалар эһиги уол оҕолоргутугар айылҕатын быһыытынан сир үрдүн кэрэ дьикти көстүүлэрин аан маҥнай арыйан биэрэр дьоллоох чиэс тиксибит дьоно буолаҕыт. Үтүө күнүнэн, мин аатым Урсун Титов. Сэттэ саастаахпын. Хас биирдии саха ыала кыһын муус уутун иһэр. Ол иһин мин муус киллэрээччим. Тэптэрэр биир үтүө түгэни. киһитин сиэринэн аҕам сылгы иитэр, мин онно көмөлөһөбүн. Балыксыт буолбатах. Мин аҕам бултуурун олус сөбүлүүр. Кыра эрдэхпинэ алаас булту аҕалааччы. Эр киһи буолбатах. Улаатан баран мин аҕабынаан бултуубун. Куораттар күннэригэр дьонум миэхэ хапсан альфа бэлэхтээбиттэрэ. Ону таһынан мин буолабын хаспа аҕабынаан бултуурум кустары. Бултуурга дурда оҥоробут маччуктары ууга угабыт. Оттууга олорон билбэтэх көрбөтөх ол сааһыт буолбатах. Маччуктары дурдаҕа тиийэҕин уонна чуумпутук кустары кэтэһэбит. Кус суох кэмнэригэр саабытын манна куһун аҕабынаан чэйдиибит. Дурдаҕа биһиги аҕабынаан ол туһунан кэпсэтэбит. Кыһыл кинигэҕэ киирбит кустары ыппаппыт, туһугар эмиэ. Мин маннык сахалыы кинигэлээхпин, мин манна алааһынай кыылы көрөбүн. Бу көҕөн, бу чөккөй, бу эмэ касыабай кус мааду, кини кыһыл кинигэҕэ киирбит. Бу мас чөккөйө, туойдаах, маанньаҕан, халбаа, Оҕус эмиэ кыһыл кинигэҕэ киирбит. Ханай, уонна бу сыамын бүүттэн ааҕа отаабыт киирбит. Аҕабынан балыктыыбыт кыыла бутааччым эмиэ сөбүлүүбүн. Дьэ араас кинигэ мин айылҕаҕа сылдьааччым. Дьонум миигин байанайдаахпын диир. Истээхпэр мин чуп-чугас айылҕаҕа ятууттаһы көрбүтүм. Булт мындыр күрэҕин кыраһа суругун уолугар көрдөрбөт, уһуйбат такайбат, ол саха буолбатах. Мин сахабым, сахабынан киэн туттабын. Норуоттан олсун тиитэп, болҕомтоҕут иһин махтал. Хас биирдии оҕо чуолаан ордук уол оҕо аҕа алгыстаах тапталын, харысхалын, эрэллээх күүстээх саныыларын аттыгар бигэ билэ улааттын диэн баҕа санаабыт олоххо киирэн дойдубут күүһүрэ, уоҕура турдун диэн ититтон биир холобурунан устууну көрдүбүт. Наһаа чүддүк кэпсиидите урсуммут бэйэтэ даҕаны олох кэпсээн-ипсээн уол оҕото бу курдук дьэ хас биирдии кырачааннартан бу маннык эрдэттэн бэлэмнэнэн уһуйуллан тахсаллар. Оттон бүгүн биһиги дьэ военно-патриотическай иитии туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха Дьокуускайдааҕы кадетскай оскуола-интернат директорын холбуйааччы, авангард военно-патриотическай киин салайааччыта Александр Кузьмин бүгүн ыалдьыттыыр. Александр Николаевич, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, кэлин бырааһынньыгынан. Махтал. Билигин бу кадетскай оскуолабыт төһө элбэх оҕо үөрэнэри? Бүгүҥҥү күн туругунан бу кадетскай школа 104 оҕо үөрэнэр. Оттон республика үрдүнэн биһиэхэ икки кадетскай школа бар. Онтон Миннэндээ кадетскай школа 120 оҕо үөрэнэр. Ону таһынан өссө кадетскай класстар диэн улуустарынан эмиэ бааллар. Бу Дьокуускайдааҕы кадетскай школа бу эппитин курдук 104 оҕо үөрэнэ дьаллар. Александр Николаевич, бу эрдэ биһиэхэ эмиэ кэлэн ыалдьыттыыргар эн бу военно-патриотическай иитиини күүһүрдүүгэ бу оҕолор маннык эрдэттэн били тутан-хабан көрөллөрүгэр анаан бу армияҕа бу үлэлии туһанылла сылдьыбыт военнай техниканы биһиэхэ кэлиэхтээх диэбит. Бу мантык билигин үлэ хайдах баран иһэр? Тани тохтон хаалламмытын этэр буоллаххына дойду дойду гражданнарын байыны улуспа билэмниир туһунан концепция саҥардыллыбыта. Ол курдук Россия правительствотын постановлениетынан ити ылыллыбыта. Уонна хас биирдии дойду субъегар авангард диэн ыччаты военно-патриотическай тыыҥҥа үөрэтэр иитэр үөрэтэр методическай кииннэр диэн арыллыахтаахтар. Оннук киин былырыын биһиэхэ үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук биһи республикабыт Ил Дархана Восточный военный округ салайааччытын кытта манна кэлэртэ көрсүһэн, маннык авангард диэн киин Дьокуускайга тэриллиэҕэ диэн этэн турар. Ол чэрчинэн оттон бу сыл устата үрдэ элбэх үлэ ыытылынна. Правительствоттан сөптөөх үбүлэһини көрүллэн, военный техника быт билигин номнуо кэллэ. Уопсай хүббэҕэс техника кэлиэхтээҕиттэн биһиэхэ пушкалар уже кэлэн тураллар. Бу биһиги Дьокуускайдааҕы кадетскай интернат оскуолаҕа кэлэн тураллар уонна Дьокуускай куорат кэмиэ бэриллиэхтээх. Бу оҕону чуолаан бу оҕону военно-патриотическай тыыҥҥа иитиигэ төһүү күүс буолуохтаах диэн бу маннык памятниктар. Оччоҕуна дьэ бу оҕолор тутан хабан көрөллөр буллаҕа дии. Олор манна памятник быһыытынан көрүөхтээхтэр. Манна кинилэр бу хайдах оҥоһуллубутун, туохха туттулларын, осторон бу харахтарынан кэлэн көрүөхтээхтэр. Онон биһиги бу кадетскай школалар оҕолоро буолбатах бүтүн республика оҕолоро кэлэн манна үөрэнэр кииннэрэ буолуохтаах. Ол эбэтэр бу авангард үс хайысханы үлэлиир, ол эбэтэр бу үөрэх иһинэн, ОБЖ предметин иһинэн военный сбордар диэн буолаллар. Ол онно сыаллаах уонна биһи учууталлар бүтүн үөрэтэр кылгас кэмнээх курстары ыытыахтаахпыт уонна эһиги кэмҥэ оҕолору военный лааҕырдарын хабыахтаахпыт. Ити үс сүрүн хайысхатын барыахтаах үлэ. Ото бу кадет оскуолатыттан үлэлээбитэр аатта. Маныхаттан дьэ бу үөрэнэн бүтэрбит оҕолорторугар билигин дьэ бу байыаннай бээлэрэ эдэргэ үөрэҕи талбыттар, эбэтэр бэл диэтэр баҕар карьера оҥостубут дьоннор оҕолор бааллар да. Оҕолор бааллар. Ол оҕолорбут биһиги оскуолабытын бүтэрбит оҕолор номнуо кэлэн бэйэлэрин оскуолалара үлэлии сылдьаллар. Олоро биһиги офицер воспитателлар диэн бааллар, бу оҕолорго түрүлэһэр. Ол офицердар истэригэр биһиги оскуоланы бүтэрбит уолаттарбыт кэлэн үрдээш үрдүк билин үлэлии сылдьаллар. Бэйэлэрин эмиэ билин оҕолору үөрэтиги иитиигэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрэ сылдьаллар. Халтын иһин биир бэлиэтээн көрбүккүт буолуо дии бу эһиэхэ хаһыс класстан ылалларый бу кадетскай оскуолаҕа? Сэттис класстан. Сэттис класстан. Аха. Кинилэр ону сүрүннээн бэлэм буолаллар да буолар. Байыаннай олоххо. Бэйэлэрэ анал байыаннай кулууптар диэн бааллар оскуолаларга ол иитиллээччилэрэ кэлэллэр, үрдэ бэлэмнээх оҕолор. Онно буттан төрөппүттэр кытта сүбэлэһэн маннык оскуолаҕа киириэхпит этэ диэннэр баҕаран туран кэлэллэр. Инньэ гынан оҕолор үөрэнэллэригэр чэпчэки. Ону таһынан оттон бу салхыы бу кадетскай школа хайдыытыгар этэрбит буоллахына 2022-2023 сылларга кадетскай школа хаҥа здание тутуллуохтаах, онно эбии кэҥиэхтээхпит. Үбэ 200 миэстэлээх, онно хаҥа интернаттаах. Онон бу оскуола бу Дьокуускай аэропорту булбакка бүтүн республика оҕолоро өссө манна сөрбөх оҕо кэлэн үөрэниэ диэн биһи баҕалаахпыт. Ото холобура хойутаан хаалбыт буоллахтарына, бу холобур сэттис класска кинилэр Киирбэтэхтэр. Киирбэтэх буоллахтарына, ахсыс, тохсус класстан киириэхтэрин сөп да. Киннук киириэхтэрин сөп, өскөтүн миэстэ тахсар түгэнигэр, холобура, кинилэр эрдэ көһөн хаалыахтарын сөп, баҕар ханнара атын эмиэ оскуолаҕа эбэтэр атын өссө Россия регионнары бырахтар сөп, оччоҕо миэстэ таҕыста киириэхтэрин сөп. Бу манныттан ыйытыы кэлбит, бу кадет оскуолатыгар оҕобун киллэрэргэ туох ирдэбиллэр бааллар ити? Ото сүрүн экзаменнар математика, нуучча тыла уонна физкультура уонна психолог кэпсэтиитэ. Отон хомуур иһин бир хаһан баарытын бу үөрэх дьыла түмүктэммитин кэнтэн эрдэ түбэс сиигэр буолар да? Муус устар ыйтан саҕалаан докумуоннары тутабыт. Оннуттан биһиги сайтпытыгар Кадетская школа сайтыгар ол барыта илдэ тахсар. Уонна эпике курдук бэс ыйын саҕата уже экзаменнар тутан саҕалыыбыт. Алексей Николаевич, биһиэхэ биһиэхэ кэлэн ыжыттаабыккар махтанабыт, эһиэхэ стилээх күнү уонна өссө түгэл кэлэн иһэр бырааһынньыгына. Күндү көрөөччү бөдөттөн ити курдук эһиги кадет оскуолатыгар өскөтүнүттэн оҕолоргутун иитиигэ, военный-патриотическай иитиигэ биэриэххитин баара буоллаххытына, биллэн турар, бу муус устар ыйтан хайы-үйэ эһиги билсиэххитин наада, маныхаттан бу оскуола сайтыгар киирэҥҥит, хайаан даҕаны тустаах информацияны көрөөрү. Кылгас тохтобул кэннэ хайаан да көрсүөхпүт, ханна да тэйимэҥ, өссө биэриибит интэриэһинэй буолан иһиэҕэ. Тэйимэҥ, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Уонуттан сотору кэминэн биһиэхэттэн хассар даҥа кэнсиэр паар буолуо, онон тэҥҥэ бииргэ ыллаан туойан уһуктуохпут. Саҕаламмыт күммүт сарсыарда сайаҕас санаанан салайтардын, саҥа үүммүт күнүнэн эһиги саха телевидениетыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Үтүө хастарынан күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук хассар дэдэттэн биһигинниин бииргэ уһуктаан, сэргэхсийэн бу күҥҥүтүн үөрэ-көтө бииргэ хаҕалаан диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт оннуттан күн устата биһиги ханаабытын кытары бииргэ болуҥ. Бүгүн санатабыт олус үчүгэй дата сыыппара диэххэ, тон тохсунньу хүрбэ икки, ол эбэтэр хүрбэ икки нуул икки, икки тыһынча хүрбэ икки. Бу күн оттон бу бэлиэ күҥҥэ киһи Уруулаһар да күнэ отон тэриллибит буолуохтаах, оннуттан бу күҥҥэ ким эрэ тапталга билинэрэ буолуо, оттон дьэ өйдөбүлгэ хаалар курдук. Бу күҥҥэ эһиги эмиэ тугу эрэ былааннаан диэн сүбэлиибит. Оннук оттон алта иккилээх күн биллэн турар бу хыыппара магията диэн итэҕэйэр дьон элбэхтэр. Онон бу күҥҥэ өскөтүнтэн диэки урууласпатахпытына даҕаны, оттон иһин биир туох эмит үтүө санааны бэйэбит духабытыгар тутуохайын, онтукабыт хайаан да туолуоҕа диэн уонна эрэниэххэ. Онуттан өссө биир эрэнэрим диэн маннык диэн этиэххэ сөп хобур маны икки күнүнэн туолуоҕа эбэтэр үрбэ икки күнүнэн туолуоҕа диэн. Оннук ээ. Туораны хыал хорук туруорунуохха наада. Оттон күндү бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көрөргүтүн умнумаҥ. Ол курдук бүгүн манна аҕа дойду көмүскээччилэр күннэрин көрсө биһиги олохпутун араҥа олохпутун араҥаччылыыр, сокуону быраабы көмүскүүр ис дьыала уорганнарыгар, баһаарына улууспаҕа Росгвардия Саха сиринээҕи салаатыттан ыксалаах быһымайга улууспатыгар үлэтин ситимниэн баҕарар ыччакканаан профориентационнай хайысхалаах биэрии буолуоҕа. Бу сулууспаларга үлэҕэ киириигэ туох ирдэбиллэр баалларый, ханнык үөрэхтэргэ идэлэри бэлэмнииллэрий уонна вакансиялар тустарынан билиһиннэриэхтэрэ. Ол туһунан бүгүн эйгэ биэриигэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрөөрүҥ ыытааччы Евгения Арьянова. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билигин сиһилии билсиэх. Саха сиринээҕи күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга хүбэ 5 градус тымныы, илин эҥэр хүрбэ 6, соҕуруу хүрбэ 5, Бүлүү хүнүнэн 14, Өлөөн онтардыытынан хүрбэ 5, арҕаа улуустарга 11, Халаман дигир улуустарыгар 36, Дьааҥыга хүрбэ 9, хотугулар арҕаа улуустарга 19 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билигин хүрбэ 6 градус тымныы, салгын баттаһына 754 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күнүс аты куораппытыгар арҕааттан секүндэҕэ 2 7 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата хүрбэ 1 уонна хүрбэ 3 градус тымныы. Күн аайы дьэ кыдьык температурабыт арый даҕаны намтаан, олус үчүгэй сылыйан эрэр. Бүгүн оттон хин холку хоҕустук таҥныҥ диэбит. Мин курдук этэрбэстээх. Инчэҕэй хаарынан Дьокуускай куораккыттан киһи хоппуоска кэтиэн сөп. Онон хин хылыйбыт диэн бу этэбит. Ото саас кэлбит тыына хаддары билигин биллэргэ дылы буолла. Халлааммыт сымнаан, сырдаан, бэлдэтэр уһун унньуктаах кыһынтан халайаммыт туттан сандал сааһа бар диэн улус диэн долгуйа, астына дуһуйа күүтэбит. Ондо бу сааскы ый үүнэрөттөн олох аҕайах кэм хаалла. Онтон билигин дьэ бу хассыарда утуйан тураат туох онуннаахпытый? Ону билигин сиһили биһиэхэ Татьяна Филиппова билиһиннэрэр. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Кулун тутар маҥнайгы күнүттэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара күнүскү үөрэх тахсыахтара. Кэлэр ый маҥнайгы күнүттэн техническэй уонна естественнэй салаа устудьуоннара үксүлэрэ күнүскү үөрэххэ көһүөхтэрэ. Оттон гуманитарнай салааҕа үөрэнээччилэр улахан итиэннэ кыра куурустара үгэс буолбут көрүҥүнэн уһуйуллуохтара. Хайа куурус күнүскү үөрэххэ тахсарын институттар, факультеттар бэйэлэрэ быһаарыахтара. Уопсайга киириэмиэ улаханнык уларыйбата, устудьуон ыалдьыбатаҕын туоһулуур ПЦР тестаах буолуохтаах. Орохто кулун хаттис күнтэн таққаллар. Тоҕо диэн алтуон ахсыс уопсайбыт, биир улахан уопсайбыт эмиэ буха туртааҕыта тэм инфекционный стационар буолан турбута. Минздрав аннан. Оны буха бу неделяға береллер, түрүннереллер. Ол иһин тонна кирен дезинфекционный үлелери гытан косметическай туох үлелери гытан барым уопсайбытын белемнән барым ол хаттистен. Рохтор Институт языков культуры народов Северо-Востока России, он ИФКИ студентларын тахартык тахпытонно. Бүлүү улууһун Ампаардаах хаһаайыстыбатын бурдук сыаҕар үлэ тигинэччи барар. Күҥҥэ ортотунан 500 киилэ иккис суортаах бурдугу мэлийэн, олохтоох нэһилиэнньэҕэ итиэннэ оройуон киинигэр атыыга таһаараллар. Санаттахха бүлүүлэр 60 сыл буолан баран бурдугу оҥорууга ылыстылар. Ампаардаах хаһаайыстыба бааһыналарыгар иккис сылын сэлиэһинэйи ыһан куһаҕана суох көрдөрүүнү ылан тураллар. Оройуон дьаһалтатын тыа хаһаайыстыбатын департаменын көмөтүнэн хаһаайыстыба Алтайтан дьоҕус миэлиҥсэни аҕалан үлэлэтэр, итиэннэ урукку хочуолунайы өрөмүөннээн сыах тэрийдэ. Мантан инньэ олохтоохтору бэйэ бурдугунан толору хааччыйыахтара. Ампаардаах хаһаайыстыба быйыл ишини сабытын үрбэ алта тоннаны хомуйбуппут. Онтубутуттан уопсайа бу кыстыкка 10 тонна 500 курдугу оҥорон бэлэмнээн турабыт. Атыыга манна нэһилиэнньэҕэ маҕаһыыҥҥа таххан турар, оны бүлүүгэ, сэй бүлүүгэ атыыга турар. Биһим аттан бэйэбит бурдукпутун киилэтин оҥорон соккойга тылыбыт. Оннук мааҕыҥҥа билигин атыыга тахха турар. Үөһээ Бүлүү кииннэммит модельнай библиотекатыгар Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, улуус бочуоттаах олохтооҕо Ульяна Тимофеева Оскуола олох кыһата диэн кинигэтин сүрэхтэниитэ буолла. Кинигэ былырыын Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрэхтээһин төрүттэммитэ 145 сылыгар анаан улуус дьаһалтата уонна үөрэҕирии салалтатын үбүлээһининэн 372 лиистээх биэһэн ахсаанынан бэчээттэннэ. Кинигэҕэ үөрэхтээһин араас сыллардааҕы сэдэх хаартыскалара, нэһилиэк оскуолаларын хабан суруллубут ыстатыйалар, наука үлэһиттэрэ, үөрэх наркомнара уонна да атын чахчылар түмүллэн бэчээттэннилэр. Кинигэлэр тахаллар элбэх үөрэххэ. Холобура, дьоннор ким эрэ киһи туһунан таһаараллар, үбүлүйэгэр түбэһиннэрэн бу учуутал туһунан таһаараллар, Михаил Алексеев туһунан таһаараллар, Дмитрий Спиридонов туһунан таһаараллар. Онтон холобура бу Ульяна Трентини кинигэтэ уратыта диэн кини бэйэтин туһунан буолбакка, чопчу биир киһини буолбакка, бу үөрэх эйгэтигэр кылааттарын киллэрбит киһини барыларын хабан киллэр хатаан барыларыгар анализтаан барыларыгар бу характеристикалаан киллэрдэ. Онон бу кинигэ уратыта сыанаһыана томнаһа тардыах билдиэх баарыбын. Бу чааска сонуммут итинник үүммүт күн ситиһилээх болун. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал буоллун, сонуннарын иһин онтон салгы эппитин сиэмитин чэбдиирдэ таарыйа эрчилиилэри үтүктүөххэ. Саҥа күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, сарсырдааҥҥа чилиини миигинин оҥоруоххайын. Дьарыкпытын наар төбүтүттэн саҕалыыбыт. Наклон оҥоробут биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Салгыы илиибитин биирдикки тардабыт, илиибит бычыннарын уунарабыт. Биир, икки, үс, түөрт уларытабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Уҥа илиибитин үһээ тардан баран төбөбүт кэннитигэр тардабыт. Кэтэхпитинэн тоҥолохпутун аргаайды, кэнники диэки аанньабыт. Түөрт ахсааҥҥа дылы турабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин уларытабыт. Төбөтүнэн аргаайдык баттаан биэрэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Салгыы атахпытын киинник ууран баран, хатыыммытын ылабыт. Оны тыыммытын таһаарарбытыгар корпуспутун аллараа түһэрэбит. Уҥа атахпыт иһинээҕи быччыларын уунарабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин уларытабыт. Үһэ диэки көрөбүт. Биир, икки, үс, түөрт. Бу чилиини иккиси тахпытыгар оҥоробут. Аллараа түстүбүт. Биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин уларытабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин төбөбүт үһээтигэр тутан баран корпуспутунан аллараа түһэбит. Тоҥолохторбутунан сири таарыйыһатыхтаахпыт. Биир, икки, үс, түөрт. Оннан гайды корпуспутун иһээ таһаарабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Салгыы уҥа тобукпутун түөспүтүн диэки тардабыт, алларааҥҥа тобукпутун тардабыт. Турабыт, равновесиебытын тутаһатыыбыт, тааспытын инники диэки анньан биэриэхпитин сөп. Атахпытын уларытабыт, тааспытын инники диэки анньан биэрдэхпитин эрэ иннинээҥҥи быччыннарбытын ууннарабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон атахпытын кэннитигэр илдьэбит, манна эмиэ иннинээҥҥи быччыннарбытын ууннарабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын уларытабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Миигинин дьарыктаммыкытыгар махтал, курук дьарыктана сылдьын, көрсүөххэ диэри. Сайын Андросова дьэ бэртээхэй эрчиллиилэри көрдөрдө, эһиги тураҥҥа тойон тураҥҥа түбүккүт буолуо диэн биһиги эрэнэбит, мэлдьи даҕаны бу саҥа күн эрчиллиилэрин үтүктүҥ, сарсыардаайы сэргэхсийиҥ диэн. Оттон биһиги бүкэрэллээхпит дьэ биһиэхэ WhatsApp нүмербитигэр олус элбэх илдьит кэлбит, билигин быыс буолан быыс буламмыт ааҕабыт. Эҕэрдэ көтөн кэлбиттик. Аха. Отон бу күн сирин көрбүт мааны күҥҥүнэн Нам улууһугар олорор кийииппитин Изабелла Сергеевнаны ис сүрэхтэн этиллэр истиҥ тылларынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бары үтүөнү, кэрэни, ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, тапталы, өйдөһүүнү, эҕэрдэни кытта Тааттаттан бары Массаевтар диэн бу итии истиҥ эҕэрдэ тиэрдибиттэр. Онуттан бу эмиэ эҕэрдэ бар курдук күндү дьоммутун Айна, Петя Григорьевтар ыал буолбут күҥҥүтүнэн ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьоллоох ыал буолуҥ, ситиһиилэри, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, күүстээх тапталы диэн Ганя, Данил, Анастасия, Венедикт Дьячковскайтан Дьячковскайдар Чурапчыттан эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Онтон билигин биһиги сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин көрүөххэ. Хой, саҥа толкуйдаргын тулалыыр дьонуҥ биһириэхтэрэ. Биир төбө үчүгэй, икки өссө ордук диэн этиинэн сирдэтиннэххинэ, ситиһиилэр күүтэллэр. Киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаарарыҥ ордук. Оҕус, күүстээх санааҕын киллэрдэххинэ элбэҕи ситиһиэҥ, соһуччу сонуннары истиэҥ. Бүгүн суолталаах кыһалҕалары быһаараргар тоҕоостоох күн. Игирэлэр, үп-харчы боппуруоһун быһаарарга тоҕоостоох кэм. Дьону кытта табатык кэпсэтэр дьоҕуруҥ элбэҕи быһаарыа. Араак, олус сүпсүлгэннээх күн. Аттыгар баар чугас киһиҥ сүбэтинэн, көмөтүнэн өйөбүл-тирэх буолуоҕа. Бүгүн санаарҕыыр, долгутар ыйытыыларгын быһаараргар тоҕоостоох күн. Хахай, соһуччу сонуннары истэргэ бэлэм буол. Бүгүн былааннаабытыҥ курдук барыта табыллымыан сөп. Күн иккис аҥаарыгар чугас дьоҥҥун кытта алтыһарыҥ үөрүүнү аҕалыаҕа. Кыыс, бүгүн элбэх дьону кытта алтыһыаҥ, кэпсэтиэҥ. Соһуччу кыра да буоллар харчы кэлиэн сөп. Ыйааһын. Сытыытык турар боппуруостаргын быһаараргар, суолталаах көрсүһүүлэри тэрийэргэр тоҕоостоох күн. Доҕотторгун, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта көрсүһүү сүргэҕин көтөҕүөҕэ. Скорпион, сэрэхтээх майгыҥ, ырааҕа наарын көрөр дьоҕуруҥ ыарахаттары туоруургар көмөлөһүөхтэрэ. Аттыгар баар дьону кытта сэрэнэн кэпсэтэриҥ ордук. Охчут, олус үчүгэй, чаҕылхай күн. Өр кэмнэргэ толкуйдуу сылдьыбыт ыйытыыларга хоруйдары тобулуоҥ. Үпкэ-харчыга сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр. Чугас киһигин кытта айан табыллыыны аҕалыаҕа. Чубуку, олус сүпсүлгэннээх, ол эрээри интэриэһинэй күн. Күн иккис аҥаарыгар тугу да былааннаама, кыратык тохтобул ылан сынньана түһэриҥ ордук. Күрүлгэн, кыраттан хомойботуҥ, санааҕар туппатыҥ ордук. Күн иккис аҥаарын суолталаах кэпсэтиилэргэ аныаххын сөп. Тапталлааххыттан соһуччу бэлэх тутуоҥ. Балыктар, күн олус иэйиилээхтик саҕаланыаҕа. Туһалаах билсиһиилэр, ситиһиилээх кэпсэтиилэр күүтэллэр. Өр тута сылдьыбыт долгутар ыйытыыгын олус чэпчэкитик быһаарыаҥ. Ити курдук туруоруммут сыалагытын ситиһэргитэр иһиэхэ сулустар сүбэлэринэн хайаан даҕаны сиэттэрээриҥ. Оттон биһиэхэ WhatsApp-ка эҕэрдэ кэлэр ол курдук аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн диэн уонна олус үчүгэй хаартыскалаах. Ону билин көрүөххэйиҥ. Бу кырачаан биһи көрөөччүбүт бу курдук Саха сирин бары олохтоохторугар бэйэтин кэлэн иһэр бырааһынньыгын итии истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Дьэ билигин WhatsApp-ка дьэ ити төрөппүттэр долгуйаллар буолуохтаахтар. Онтон биһиги реклама тохтолу кэнтэ хайаан да көрсүөхпүт. Эҕэрдэлэһэр үтүө дьоммут дорооболоһор дьоһуннаах доҕотторбут эһиэхэ саҥа күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Ото биһиги сарсыардааҥҥы биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук оттон хас сарсыардаттан хас биирдиибит туттар мала, биллэн турар, тиис суунар щеткабыт буолар. Тиис суунар щетканыттан хадьа хайдах биһиги сөптөөхтүк талыахпытын сөбүй, хайдах буолуохтааҕый уонна дьэ Бу туһунан биһиэхэ сиһилии Виктория Попова кэпсиэҕэ. Чинчийээччилэр этэллэринэн тиис суунар щетка дойдута Кытай. Аан маҥнайгы щетка 1498 сыллаахха бамбуктан эбэтэр уҥуохтан уонна сибинньэ сүнньүн түүтүттэн оҥороллоро. Онтон аныгы кэмҥэ араас матырыйаалтан араас көрүҥнээх, быһыылаах оҥороллор. Татьяна Легантьева дьиэ кэргэнигэр тиис суунар щетка таларга тустаах суолтаны уурар. Артыыс киһи быһыытынан этэбин, биһиэхэ тииспит-уоспут олус улахан оруоллаах бу саҥарарбытыгар, иҥэрэрбитигэр речевой аппарат диэн буолар. Ол иһин тииспитин отой күүскэ көрүнэбит. Мин таптыыр щеткам бу маннык орто кытаанах буолар. Билигин девайс наһаа элбээтэ. Холобур, бу уолум бу маннык щетка сөбүлүүр электрическэй. Онтон бу орто кыыспытыгар тиис сунар күөртээдьэр буоламмыт киниэхэ биэс араас хымнаҕа щетка ылбыппыт. Били оҕо интэриэһин көбүтээрибит. Бу бүгүн ханнык өҥнөөх щетканан суунаҕыный, туох туох онньуурдаах, бу холобур ыт төбөлөөх иһин щеткаларын талларабыт. Онон бэйэҥ тиискэр, уоскар, миилэҕэр, миилэ эмиэ улахан оруоллаах дии, бассар щетката таланыр. Билигин тиис суунар щетка дэлэйэ, онтон хайдах чэ сөптөөх щетканы бэйэбитигэр талан ыларбыт туһунан тиис бырааһыттан билсиэҕин. Киһи онтон бастатан туран боростой щетканан тутта үөрэниэхтээх, ол кэнниттэн араас щеткалары боруобалыан сөп электрическай буоллун, ультразвуковой буоллун. Ата хаамай албаһа диэн буоллаҕынан, зубной щетка щетинката олус сымнаҕас буолуохтаах, ахсаана элбэх буолуохтаах. Ахсаана элбэҕин манна бэрэбиэркэлиир ньыма баар. Тарбаххынан щетканы баттыыгын, онно хараххынан көрдөххүнэн олоро сылдьар олоҕо көстүө суохтаах. Рабочая часть икки тиистэн улахан буолуо суохтаах, то есть улахан киһи кэнэ арыч улахан буолар, оҕо киэнэ орто буолар, кыра оҕо киэнэ отой кыра буолар. Киһи бэйэтин тииһин размерыттан тутулуктаах. Билиҥҥи кэмҥэ тиис суунарга щетка эрэ буолбакка, араас тэриллэр айыллыбыттара. Олортон биирдэстэрэ табыгастааҕынан ирригатор буолар. Бу буоллаҕынан зубной щеткаҕа уонна зубной ниткаҕа көмө буолар. Бу тиис иккардын ыраастыыр. Миилэни тупсарар. То зубной щетканан суунаҕын, зубной нитканан тииһиҥ ыккардын ыраастыыгын, ол кэнниттэн тииһиҥ ыккардын ирригаторынан сайҕыыгын. Бу буоллаҕынан под давлением уу кэлэр, ол онон сайҕанаҕын. Өссө бу манныктар бааллар. Бу макет улахан монопучковая щетка диэн. Бу буоллаҕынан киһи бу улахан щетканан тиийбэт сиригэр ыраастыыр. Бу маннык киһи аайы баар буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэн, бу маннык, например, көрөбүн дии. Щетканан ыраастаатахпына, бу хорох хиддэригэр тиийбэтсэ, маннык тииһиҥ туора турар буоллун, да, особенно бу аллараа тиистэр иннинэн токур буоллахтарына, бу маннык киһи ыраастыыр. Ол иһин маннык эмиэ эбэһээт наада. Тиис быраастара щетканы үс ый иһигэр хайаатар да уларытарга сүбэлииллэр. Тиис киһи этигэр-сиинигэр оруола улахан. Миилэҕитин эчэппэт, тииһи ыраастык суунар туһугар сөптөөх щетканы таларга дьулуһун. Виктория Попова, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Намнааҕы культура эйгэтин үлэһиттэрэ түмсэн саҥа Нам кылыһах диэн бөлөх тэриннилэр, кинилэр оонньуур инструменнарын бэйэлэрэ оҥостоллор. Талааннаах дьон туһунан Ньургиана Романова сюжетыгар көрүөххэ. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан кэргэммин эҕэрдэлиэммитэ, бырааттарбын, онно коллегаларбын. Туох баар күүстээх аҥары бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан итиитик эҕэрдэлиибин, табаарыстарбын, чугас дьоммун, аймахтарбын эҕэрдэлиибин. Онно доруобай буолун, самое главное, доруобай дьоллоох буолун, онно барыта табылыннын. Уолаттарбын Ильяны, Федяны бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын доруобуйаны, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна күн сиригэр баар бары кэрэни. 94 96-ларга Чита куоракка Песчанка диэн танковый войскаҕа илдьибиппит. Онтон станция Домна диэн ракетные войска элбэхпит сахалар. Уонна 45 спортивная рота. Армия бииргэ илдьибит уолаттар бары эҕэрдэ. Кэлэн иһэр Эбэскэ армия күнүнэ. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан куруук доруобай, дьоллоох ыдьыт. Ити курдук дьай Намнааҕы культура киинин бу түмсэн хаҥа нам кылыһах диэн үчүй баай ансамбл тэрилибитин көрдүбүт. Көрөлүкпүт биһиги өссө даҕаны бу ансамбл туһунан сиһилии көрсүөхпүт. Билигин биһигити аҕа дойдуну көмүскээччилэр туһунан эҕэрдэлэри иһиттибит. Манна биһиэхэ WhatsApp нөмербитигэр эмиэ илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук дорооболорун үтүө күнүнэн Горнай аһымал олохтооҕун күтүөппүн Павлов Владик Владик Васильевиһы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Уус Алдан Найахытыттан эйиэхэ итиистиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө сарсыарданан оһуобайдаах оптуорунньук күнүүннэ 6-2 кэккэлэспит цифралара хас эрэ сүүс сылга биирдэ кэлэр дииллэр. Онон бу күҥҥэ санаабыт санааҕыт барыта туоллун диэн биһиги истээччилэр бу курдук суруйаллар. Үтүө сарсыарданан кэлэн иһэр аҕа дойдуну көмүскүүр күнүнэн эҕэрдэ племянниктарбын Уус Майа Эдьээн нэһилиэгэр олорор Ивановтар дьиэ кэргэттэрин диэн куораттан эдьиийдэргит бүгүн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ити курдук оттон биһиги бу иннинэ көрдөрбүппүт, ханаппыппыт, тест эһиги уруулу хайдах тутаҕыт, онтон биһиги иһиттэрэммит хайдах киһи буоларгытын билэбит баһаалыста көрдөрүөххэ. Бу араастаан ыталлар дьоннор. Араастаан уруулу туталлар, онон киһи болҕомтолоохтук бу аттыгар олорор хуопар хайдах туттарын көрдөххө, киһи онон быһаарыан сөп эбит. Өскөтүн эһиги бастакы куту тутар буоллаххытына, хаҥас илиигинэн тутан ыытар буоллаххына, эн ханнык баҕарар дьыалаҕын хаачыстыбалаахтык оҥорорго дьулуһаҕын, бэйэҥ кыаххын сөптөөхтүк туһанаҕын, тула өттүгэр бигэ эрэнэр дьоҥҥунан баайгын, эйиэхэ толору эрэниэххэ сөп. Илиигин уруултан субу-субу ыыта ыытайанныыр буоллаххына, эн көрүдьүс, күлүү-оонньуу тыллаах киһигин, эн айдааннаах хампаанньаны ордороҕун, бэйэҕэр болҕомтону тардаҕын, тардаргын сөбүлүүгүн, харса суоххун. Өскөтүнэн бу үһүс уруһуй курдук, уруулуҥ ис өттүттэн тутан айанныыр буоллаххына, эн ис эйгэҥ олус баай, эн киһи тас көрүҥэр букатын да наадыйбаккын, ол оннугар кини ис эйгэтин ордук интэриэһиргиигин. Эн хаһан да иирсээҥҥэ киирэн биэрбэккин. Уруулу сөпкө быраабыланан тутар буоллаххына, эн сыалгын-соруккун хайаан да ситиһэр киһигин. Бэйэни сайыннарар, дьулууруҥ эйиэхэ айылҕаттан бэриллибит саҥаны, сонуну билиигэ тапталын эйигин олоххор сирдиир. Онтон эһиги бэһис курдук тутар буоллаххытына, уруулгун икки илиигинэн холбуу тутар буоллаххына, барытын хонтуруоллуургун сөбүлүүр киһи эбиккин. Бэйэҕиттэн ураты кимиэхэ да эрэммэккин, онно-манна дьону уорбалыырыҥ сороҕор сиэри таһынан барар, туох эмит быһаарыы ылынаргар улаханнык халбаҥныаххын сөп. Уруулгун аҥардас уҥа илиигинэн тутар буоллаххына, эн чаҕылхай киһигин араас авантюраҕа охтоҕун, олус көхтөөххүн, биир сиргэ олорбоккун. Эн хайаан да ханна да ыксыаххын, кэлиэххин, барыаххын наада. Маны тэҥэ эн олус позитивнай ауралааххын, ол иһин эйиэхэ дьон мэлдьи дьулуһар. Дьэ, ити курдук биһиги дьэ тестарбытын көрдүбүт. Маныаха оттон дьэ биһиэхэ манна олус үчүгэйдик хаартыска ыыппыттар. Маны үчүгэй баты көрдөрүөххэйиҥ. Манна биһиги кырачаан көрөөччүбүт эмиэ аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн итии истиҥ эҕэрдэлэрин талар. Бу Уус Майа Эдьээн нэһилиэгэр олорор Ивановтар дьиэ кэргэттэрин кэнчээри кэскиллэрэ буолаллар. Онон ити курдук эһи бээҕит хаартыскаларын биһиэхэ эмиэ үллэстиэххитин сөп. Дьэтон социальнай өйөбүллэр программа 2012 сылтан үлэлээн, дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэ дьыалатын арынарга үгүс сылларга күүс-тирэх буолан кэллэ. Чурапчы улууһугар ааспыт сылга бу өҥөнөн уопсайа 219 киһи туһаммыт эбит сиһилии Чурапчыттан Яна Седалищева кэпсиир. Бырабыыталыстыба 2017 сыллаах уурааҕыгар олоҕуран социальнай өйөбүллэр судаарыстыбаннай бырагыраама сылын аайы дьиэ кэргэни уонна гражданнары өйүүр сыаллаах бэйэ дьыалатын тэрийэргэ социальнай контракт быһыытынан бэриллэн кэккэ сылларга элбэх үп көрүллэн кэллэ. Ол курдук 2012 сылтан Чурапчы улууһугар 109 мөлүйүөн 514 тыһыынча 205 суумалаах көмө бэриллибитэ. Барыта 819 киһи социальнай контрагынан туһанна. Быйылгы 2022 сыллаахха сылга 142 квота күн бүгүн көрүллэн 18 мөлүйүөн 115 тыһыынча 9 мэхэ солкуобайдаах үп көрүлүннэ. Ол курдук былырыыҥҥыттан уларыы киирэн федеральнай бюджеттан софинансирование быһыытынан эбии үп көрүллэн дьоммутугар сэргэбитигэр көмөбүт более суммата үрдээн дьон-сэргэ үрдээҕин астынарын биллэрэр. Социальнай контрагынан улууска элбэх да эдэр дьон бэйэ дьыалатын саҕалаабыттара. Олортон биирдэстэринэн Ньургун Дьячковскай буолар. Бизнес-план суруйаммын кытынным. Ол кыттаммын 200 биоһону көрдүлэр. Ол көрбүттэринэн туттан бу хаҥа станок эбии ыллым, фрезерный станок. Ол фрезерный станок 3D той оҥоруохтаах. Десаттар, оскуолалар дьэ үксэ маннык кыракый бытахай тохой оҥороллор, оҥоттороллор. Медаль, значок, на оҕолор оонньуурдара, бизибор не курдук. Оттон чааһынайдар үксүн та чаһыы, адрес, уонна фоторамка инни курдук. Седалищевтар дьиэ кэргэн баҕа санааларын олоххо киллэрэллэригэр бу бырагырааманы сэҥээрэн, онуоха олохтоох салалта утары баран, нэһилиэк килбэйэр киинигэр киоска тутталларыгар сир арендаҕа биэрбит. Маныаха эбии нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун кииниттэн ИП тэринэллэригэр 105 тыһыынча суумалаах көмө харчы ылбыттар. Биир сайын иһигэр туттаммыт күһүн үлэҕэ киллэрбиппит. Уопсайы төһө хумма барда быһылаан? Аны бу киоскаҕытыгар, аны оборудование ин эбии быкыта. Оборудование оттон биһиэхэ хаҥа хаҕалааччыларга холодильниктарбыт, онно кассовай аппарааппыт иин барыта хыаналаах баай буолар эбит. Турар сирэ үчүгэй буолан уонна хыанабыт удамыр аҕыс буолан дьон сэргэ сэргиир. Кэлэллэр, сөҕөллөр, махтайаллар. Бу программа тыа сиригэр дьоҕус бизнес сайдыытыгар дьон эбии дохуоттаах буолуутугар улахан төһүү күүс буолуоҕа. Яна Седалищева, Андрей Ларионов, Саҥа күн, Чурапчы. Ити курдук соцконтракт диэн өҥөнөн туһаммыт биһиги Чурапчы олохтоохторун көрдүбүт, урбаанньыттарын көрдүбүт, иһиттибит. Онтон дьэ саҥа күҥҥэ эһиги бэйэҕит туруоруммут сыалгытын ситиһиҥ. Уоннатон саҥа бу оптуорунньуктааҕы күнү үөрэ-көтө көрсөргө дьулуһуҥ. Бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүбүт минньигэстик аһааҥ, хастардаан аһылыккыт иҥэмтиэлээх буолун уонна барыгытыгар ситиһиилээх күнү. Билигин реклама тохтобул. Үмүт үтүө сарсыардан күндү эрэллээх көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Оттон дьэ биһиги WhatsApp нөмүрбүтүгэр эһиги илдьитэргэ кэлэллэр. Ол курдук үтүө сарсыарданан күндү бырааппын, убайбытын, аҕабытын Чурапчы уорҕатыттан төрүттээх Майа олохтооҕо Евсей Сафронович Хоютановы 65 сааһын туолбут үөрүүлээх күҥҥүтүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит дииллэр күндү киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, эн биһиэхэ куруук холобур, үгүс кэмэ буолаҕын. Тус бэйэҕэр уонна дьиэ кэргэҥҥэр баҕарабыт дьолу үгүс үөрүүнү Чурапчыттан Дьокуускайтан бииргэ төрөөбүттэрин уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ бүгүн хаста дэһиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. WhatsApp нүмербитигэр илдьиттэр кэлэллэр, хаартыскалар кэлэллэр, бэлдэтэр бу аҕа... Хаартысканы көрдөрүөххэ наһаа үчүгдүк. Үтүө хасарданан дииллэр, бу сиэним Иван Ымыков улааттахпына саллаат буолуом диэн турар диэн шөбөтө хаартыска түһэрин ыыппыттар. Аллааппыт олох күддүк олох армия курдук бэббэлэр турар. Наһаа үчүгэй хаартыска ыыппыттар. Онтон дьэ бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ Саха телевидениетигэр Эйгэ диэн биэриини көрөгүтүн умнумаҥ. Ол курдук бүгүҥҥү таһаарыыга Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө биһиги олохпутун араҥаччылыыр, сокуону, быраабы көмүскүүр ис дьыала уорганнарыгар, баһаарынай сулууспаҕа Росгвардия Саха сиринээҕи салаатыттан ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатыгар диэри үлэтин ситимниэн баҕарар ыччакка анаан профориентационнай хайысхалаах биэрии буолуоҕа. Бу сулууспаларга үлэҕэ киириигэ туох ирдэбиллэр баалларый, ханнык үөрэхтэргэ идэлэри бэлэмнииллэрий уонна вакансиялар тустарынан билиһиннэриэхтэрэ. Бу туһунан бүгүн Эйгэ үөрэххэ идэҕин аллаах таһаарыытыгар 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ биэриини биирдэлээхпит Евгения Арьянова ыытыаҕа. Бэйэҕит ыйытыыларгытын WhatsApp нүмергэ ыытаргытын Оттон биһиги бу хатылыыбыт 894 279 22 62 нүөмэргэ бу 12 час 15 мүнтэҕэ эйгэ биэригэ эмиэ бу нүөмэр үлэлиир. Онуттан дьэ 10 час 15 мүнтэҕэ өрүдэ буоларын курдук саха телевидениетыгар саха сатаабата суох диэн таһаарыбыт баар буолуоҕа. Маннаттан хаһан баҕарар биһиги сахабыт сирин саамай талбатылааннаах дьонун кытары сиһилии билсэбит. Маныаха бүгүн дьэ коллегабыт Софья Наумова эмиэ биир ураты талааннаах киһиэхэ ыалдьыттыаҕынан 10 час 15 мүнүүтэҕэ быһа эпииргэ таххар саха сатаабата суох биэриибитин көтүппэккэ көрүн диэн көрөөччүбүтүн барытын ыҥырабыт. Оттон дьэ аҕатын нүгүмүскээччилгэ анаммыт таһаарылар бүгүн үгүстэр. Манан дэһиэттэрин бүгүн киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ олох үөһүгэр биэригэ Роман Алексеевы кытары эмиэ бу байыаннай армияҕа сулууспа туһунан эмиэ сиһилии кэпсэтии буолуоҕа. Маныаха эһиги ыйытылардаах буоллаххытына, бу аһаҕас эпир кэмигэр хайаан даҕаны эрийэн кэлээриҥ. Уонна оттон WhatsApp нүөмэрбит өрүү да буоларын курдук бу биһиги аһаҕас эфирдэбитерынан үлэлиир. Дьэтин WhatsApp-ка хибэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыҥ. Бириэмэ өссө да баар, биһиги быыс эрэ буоларбыт хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон дьэ биһиэхэ билигин сонуннарга билигин сонуннарга тохтуубут туох холуннаахпытый хасыардааҥы бу биирилээхтэрбитигэр тылы биэрэбит. Сонуннары көрөҕүт үтүө хасырданан. Нам улууһугар общественнай түмсүү бастыҥнарын чэстээтилэр. Улуус үрдүнэн уопсайа 34 түмсүү тэриллэн араас хайысханан таһаарылаахтык үлэлиир. Онтон биирдэстэрэ дьахталлар уонна аҕа түмсүүтэ буолар. Кинилэр улуус общественнай олоҕор сүҥкэн кылааттаах, араас ситиһиилээх, үрдүк көрдөрүүлээх хамсааһыннар буолаллар. Улуус туһугар үлэлиир общественниктар пандемия кэмигэр мааска тигэн, баһаарга аһынан-таҥаһынан, үлэнэн күүс-көмө буолбуттара. Общественнай хамсааһыннартан биир бастыҥ көрдөрүүлээхтэринэн түөлбэлэр буолаллар. Улууска 86 түөлбэ тэриллэн, нэһилиэккэ сайыннарыы үлэтин күүскэ ыыталлар. Кыйылаахтар истэригэр Партизан нэһилиэгин Парковая түөлбэтэ киирдэ. Салайааччы Джулиана Савинова 6 сылын үлэлиир. Түөлбэ үлэтигэр 100 тыһыынчалаах сертификат туттардылар. Биһиги партизаҥҥа уопсайа биэс түөлбэлээхпит. Ол курдук мин түөлбэм Парковая диэн. Быйыл бу наһаа улахан ситиһиилэннибит диэммит кэпсиибит. Хаһан дааны ылбатах, долгутуулаах, 100 тыһыынчаны тутаммыт долгуйдубут, үөрдүбүт. Диэххэ сөп. Мин түөлбэбэр аҕа уонча Бары сүрдээх активнайдар. Покровскай куоракка эдэр инспектордары суолга сэрэхтээх буолууну хааччыйар инспекция үлэһиттэрин, суоппардары кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн эҕэрдэлээтилэр. Үөрэнээччилэр эҕэрдэ хоһоон ааҕан иһитиннэрдилэр, илиинэн оҥоһуллубут бэлэхтэрин туттардылар. Үтүө сонун хамсааһын суол инспекциятын уонна Покровскайдааҕы үһүс нүмердээх орто оскуола үөрэнээччилэрин көҕүлээһининэн буолла. Аты бу оҕолор бу акция кытта маннык туохха барытыгар кытталлар үчүгэй бөҕө буоллаа дии. Инник үчүгэй туохха үөрэнэллэр. Кэлин улаатан истэхтэрин аайы онукалары оттон барыта көмө буолуо солохторугар дии саныыбын. Махтал. Бөртөлүөт диэн уус-уран сахалыы киинэни Москва куоракка көрдөрдүлэр. Иллюзион киинэ театрыгар буолбут премьераҕа көрөөччүлэри режиссер Михаил Лукачевскай көрүстэ. Киинэҕэ уһук хоту сытар улуустарга суол-иис, эм-том суоҕа, медицинскэй көмө тиийбэтэ барыта ырылыччы ойууланар. Маны барытын киин куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара сэргии, уйадыйа ылыннылар. Киинэ Иллюзион театрга өссө 2 нэдиэлэ устата буолуоҕа. Анал көрдөрүү кэмигэр өссө Лукачевскай Суол уонна Үрүҥ күн диэн киинэлэри көстүөхтэрэ. Манна элбэх проблеманы көрдөрүөххэ наада диэн Лэгэнтэй сыллаах-хоруктаах быһынаарыйын суруйбута. Семен Аманатова уонна Любовь Борисованы кытары сөбүлэһэн бараммыт. Ылсыаххайын диэн биир сүбэнэн бу киинэни устан хаҕалааппыт. Мин бэйэм режиссер быһыытынан дьон дьоҥҥо сыһыанын туһунан киинэ. Дьаһаныбын бэйэм. Онтон биһиги Москваҕа тоҕо сахалыы киинэни көрдөрөбүт диэн булаххана биһи то сахалыы киинэбитин сахалыы киинэбитин бэйэбит онно бүк тутан хаайан олорбоккобут биһи аан дойдуга тарҕатаһатыктаахпыт. Үүммүт күҥҥэ үтүө сонуннары баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Татьяна Филипповаҕа сарсыардааҥы сонуннарын иһин махтал буолун. Онтон биһиги салгыы айанныыбыт. Тамнааҕы культура кииргэтин үлэһиттэрэ түмсэн, саҥа Нам кылыһах диэн бөлөх тэриммиттэр. Кинилэр бу бэйэлэрин музыкальнай инструменнарын оҥостоллор эбит бэйэлэрэ. Ол туһунан Нюргиана Романова сиһилии билиһиннэрэр. Маннык ис сүрэхтэн тахсар матыыпка Сахабыт сирин алааһа, төрүт дойду хатыҥа, суугунуурга дылы. Фрунзе нэһилиэгин Буоратай аатынан сынньалаҥ киин уус-уран салайааччыта Мария Майя Григорьева бэйэтин тула айар талааннаах дьону түмэн, төрүт инструмеҥҥа оонньуур, ыллыыр бөлөх тэриннэ. Майя 2014 сыллаахха кыл сахаларга үөрэммит. Ол үөрүйэхпин дьоҥҥо тиэрдэр баҕа санаам туолла диэн этэр. Автор буоларым быһыытынан бэйэм хайыбын ырыалары оҥортолубун дэгэрэн дьэрэтии ырыаларын оҥоробун сөп мин үксүн бэйэм фольклорист буоларым быһыытынан уонна буоллана пока оттон бу хаҥа тэриллэн эрэрбитигэр бэйэм айымньыларбын киллэрэммин бу курдук доҕуһуоллаан эрэбит кырыымпа диэн ааттыахпытын сөп кини өскөтө бу мантыката тимир струналаах кырыымпа диэн ааттык онтон бу кини буоллаҕына сылгы ат сиэлиттэн оҥоһуллубут бу тыыннаах инструмент буолар. Кыл диэн ааттыбыт, кылга оонньуубут, кылыһах диэн ааттыбыт, кылы хаҕабыт диэн. Нам кылыһах диэн саҥа тэриллибит бөлөх оонньуур инструменын дэгиттэр талааннаах учуутал Руслан Захаров оҥорор. Эргэ дуомараны, алляммыт дуомараны ыламмын бу таҥсыгын оҥордум болобура. Икки, икки стороналаах болобура. Эмиэ кылынан барыта струналаах буолар. Оны таҥаттан бу концертнай буолан настройката бу бээтин кэннин сылдьар. Сөп, маннык гына диэбэр эмиэ оҥостубуттарым бааллар. Оны тэҥэ бу бас бас кырыымпа эмиэ оҥордубут. Тумантыгым үксүн сүнньэ бу туох курдук барабан дүҥүргэ майгынныыр. Уонна да бу струналаах буолар. Бракины тыһа маннык. Биллэн турар хас биирдии үнстрүмүөн быһыыта-таһаата, кыл уһуна-кылгыһа дорҕооҥҥо улахан суолталаах. Руслан Афанасьевич билигин даҕаны саҥаны көрдөөһүҥҥэ сылдьар. Өлбүт сылгы диэн эмиэ атын тыастаах диэн баһаардым. Мин санаабар, тыыннаах гыттан ылҕаан карыйан ылар эмиэ атын үчүгэй тыастаах буолар диэн. Тан оҥоһуута эмиэ бэйэтэ туһунан технологиялаах. Ол курдук барытын ылҕаан 16, 19 сүүрбэ утах харааран ыйаан, биир күн ыйаан оннун булларабыт. Ол кэнниттэн биирдэ струнаҕа тардабыт. Оччоҕуна тыаһа үчүгэй буолар. Бу биир тэтимҥэ киллэрэр, сахалыы нарын матыыбы таһаарар кылыһахха атын тыаһы дьүөрэлээтэххэ, ураты эйгэҕэ киллэрэр диэн этэр бөлөх кыттыылааҕа Туйаара Мегина. Ырыа аайы доҕуһуола атын буолар эбит. Ханныкка эрэ бассаар, ханныкка эрэ бассыбаат диэн. Онтон бу үчүгэй баҕайы Мария бэйэтин бэһиэлэй оҕолуу сайыҥҥы ырыаларыгар иһин холобура чуораан тыаһа киирэн биэрэр, кыратык хомус тыаһаан биэрэр. Ол курдук оттон кыра инструменнарынан ырыатыттан тутулуктаах эбит доҕуһуол. Нам кылыһах түмсүү кыттыылаахтара үлэ кэннэ Прокопий Драхинскай Бэдьээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтигэр нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ кэлэн дьарыктаналлар. Саҥа саҕалааһынтан саҥа ааптардар, саҥа айымньылар тахсыахтара диэн күүтэбит. Юргиана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Ити курдук олус үчүгэй бөлөҕү кытары биһиги бу хастарда билистибит. Оттон билигин биһиги Чурапчы уонна Уус Алдан уустарын кытары сиһили билсиэхпит. Сиһили Москваттан Прасковья Татаринова сюжетын көрүөхэй. Москва куоракка Уникальная Россия быыстапкаҕа Уус Алдан Сыырдааҕыттан төрүттээх тимир ууһа Альберт Олесов дьиэ кэргэнинээн Сочи куораттан кэлэн кыттыыны ылла. Муус кыаһаан тымныы дойду олохтоохторо өлбөт-сүппэт үөстэнэллэригэр төһүү күүс буолбут дэгиттэр саха быһаҕа кэлиҥҥи кэмҥэ киэҥник биһирэнэр буолла диэн астына бэлиэтиир. Саха быһаҕа быһаҕа хомуһа бэйэбит полюс холодуттан ийэ сылдьар буоламмыт киһи барыта интэриэһиргиир. Россия элбэх киһитэ саха сирин көрбөтөх буолан культурабытын, быһахпытын, таҥаспытын, саппытын интэриэһиргииллэр. Тула элбэх быыстапка аһартахха киһи түргэнник сайдар. Бу быыстапка холобура Нукальная Россия. Россия бары талааннаах дьоно барыта мустан турар. Ювелирнай үлэ буоллун, иис таҥас буоллун, быһах буоллун. Мандар Уус үөрэнээччитэ Чурапчы олохтооҕо Бааха Уус Уникальная Россия быыстапка хайысхата элбэх буолан, Клинок быыстапкатааҕар таһыма быдан үрдүк эбит диэн санаатын үллэстэр. Кини Таатта ууһа Сергей Тарабукины кытта быйыл Москваҕа иккис сырыыларын кэлбиттэр. Биһи дьиҥэр темалаах кэлбиппит наһаа үчүгэй. Отукута хатааппыт быһыылаах. Дьоннор бу бааннарбытын көрөн манна арааза арычча быһааса дьоннор көрдүлэр таттаран кэлэн хайаан да кэпсэтэн быһааттаран иҥ бараллар. Муну үгүс аҥардар оннук быһахтарбытын ылаттаатылар. Скифская тема. Скифтэр биһи хахалар оттон эмискэччи халгынтан дьиэ кудук баар буолаабыта дьоммут. Бу скифы скуды самоназвание сакиди. Бу дьоннор хыдьааннара прямой хыдьааннара биһи дьон сахалар. Бу балар туох баар оҥоһуктарга знаки символы бэлиэлэри уураллара биһи олоҥхобутугар кэпсии барыта баар. Үс дойду, тоҕус халлаан, аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду. Бу курдук туох барыта силистээх-мутуктаах төрдүттэн түөрэн сааһылаан биэрдэххэ дьиҥ суолтата, өйдөбүлэ ырылыччы көстөн кэлэр курдук. Дойдуга биллэриллибит норуот культурнай нэһилиэстибэтин сылыгар бу хайысхаҕа болҕомто ууруллара буоллар диэн Бааха Уус баҕа санаатын тиэрдэр. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Москуба. Коллегабытыгар Прасковья Татариноваҕа бу курдук талба талааннаах дьону сиһилии билиһиннэрбитигэр биһиги махтанабыт. Онтон билигин сотору кэминэн биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнтэн эһигини хассырдааҥы кэнсиэр күүтэр. Биһигинниин бииргэ болу. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күнү кытта бииргэ буола олороҕут. Онтон дьэ биһиэхэ бу сотору кэминэн, олох аҕыйах кэминэн дьэ биһиги сюрпризтаахпыт. Онон эр бэртэрэ бу экраҥҥытыгар чугаһааҥ диэн ыҥырабыт. Ота ханаммыт бу хассадааҥы бырахыттааҕы кыракый кэнсиэр буолуо, онон кэрэ даҥардар бу хассарда эмиэ тэҥҥэ бииргэ ыллаһаҥҥыт астына дуоһуйа бу күҥҥүтүн хаҕалыаххыттан биһэринэбит. Онтон аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербитигэр биһиэхэ илдьиттэргэ кэлэллэр манна олус үчүгэйдик эмиэ дьэ хаартыска ыыталлар. Ону билигин эмиэ көрдөрүөххэ үтүө хассардынан диэбиттэр уонна манна дьэ бу кырачааннара олох бары наһаа чүдүк байыны таҥастаах түспүттэрин биһиэхэ ыыталлар. Бу наһаа чүдүк байыаннай патриотическай иитиигэ кыттыһаллар эбит. Оскуолаларга, уһуйааннарга билигин бу смотр строя песни дьэ буолаары бэлэмнэн аҕай тураллара буолуо, үгүс төрөппүт, баспытаатал, учуутал дьэ түбүккэ сылдьаллара буолуо. Оннук. Оттон ити курдук өрүү даҕаны көрөөччүбүт биһиниктэри бииргэ буоларгытыгар эһини барытын ыҥырабыт. Уонуттан дьэ Инстаграм сирэйдээхпитин санатабыт. Маныаха Утро НВК Саха диэн аккаунмутун булаҥҥыт эһэбэҕит сурутуҥ. Онно биһиги биэрибитигэр ыалдьыттыаххытын эбэтэр сюжеттабытыгар герой буолуоххутун баара буолуоххатына бу аккаунмутугар тус илдьи быһыытынан хуруйан ыытаарыҥ. Биһиги оттон хаамай интэриэһинэй диэбиттэрбитин хайаан даҕаны талааннаммыт эһиниктэрэ көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит. YouTube ханааллаахпытын эмиэ санатабыт. Онно хас күн аайы бу биэриилэр тиһиллэн тахсаллар. Онон эһиги эмиэ эргидэн аҥалаҥҥыт YouTube ханаалбытыгар кыттыһыаххытын сөп, көрүөххүтүн сөп. Онтон күндү көрөөччүбүт, дьэ билигин уһуктуохайын, сэргэхсийэхэйин диэбит, ол курдук оттон олорон хаалбакка, билигин тураммыт тэҥҥэ бииргэ ыллаһа-ыллаһабыт, били хадары үҥкүлүү-үҥкүлүү, ыллыы-ыллыы күҥҥүн хаалаатаххына, өссө хас да бүк табыллар диэн этэллэр. Маныаха биһиги студиябытыгар бүгүн хассарда ырыа кэһиилээх ыалдьыттыы кэллэ. Айса. Ыллары эн бастыҥ ырааҕын мин аппын ыҥырар күннэргэр бэлэхтээ Устубат тапталы олохпун өрүнэн киэргэтэн Ууран эрдэһин сардаҥа хоспутун сырдатар кэмигэр Ууран сабардыр хараҥа убар угуйар түүнүгэр Таптаа миигин бүгүн сарсын эһиллэмиэ Таптаа саһын күһүнүн кэм кэрдии аһар Таптаа миигин бүгүн сарсын эһиллэмиэ Таптаа саһын күһүнүн кэм кэрдии Таптаа миигин бүгүн сарсын эһиллэмиэ Таптаа саһын күһүнүн кэм кэрдии аһар Таптаа миигин бүгүн сарсын эһиллэмиэ Таптаа саһын күһүнүн кэм кэрдии Қалым мен бәйем бәйе бер қаллардым ыраах кэннибэр кырсыбыт харахтары өйдөспөт қағыстылары барытыгар кута буолан умайырбыттан куотунан қалым күспүн ордорунан сенебин карыстан Бэйэбэр бэйэм халаммын, санаабын саһыланаммын, уһунун киэҥин таламмын, өс санаам сайҕаны. Куһаҕанын умна сатаан, үчүгэйин талан ылан, сырдыкка эрэ тардыһан, олоҕум салҕаныа. Төннөн кэлэн бэрсэрибин, сыласпын иҥэрэрибин, алдьаммыты аптарыбын, эмиэ бүтүн гынарыбын, муҥура биллибэт үөһэ, оргуйар сүрэҕим күөһэ, көттө чэпчэкитик дайан, күн соһун батыһан. Бэйэбэр бэйэм халаммын, санаабын саһыланаммын, уһунун киэҥин таламмын, өс санаам сайҕаныа. Куһаҕанын умна сатаан, үчүгэйин талан ылан, сырдыкка эрэ тардыһан, олоҕум салҕаныа. Туһунан бүгүн сырды биһиэхэ бэйэтин тэттик кэнсиэрин Айса көдөрдө. Айса яха махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Сарсыардааҥы эфирбит олох киэркэйдэ, ырыы. Чахчы даҕаны киһи оттон сырдыкка эрэ талаһан бу курдук олохпут устун этэллээхтик хардылаан баран иһиэхэйин диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Чахчы даҕаны түнжэ билигин ыллаан, туойан, һэргэхсийэн бу күҥүт наһаа чөрдүк саҕаламмыт булуохтаах диэн биһиги эрэнэбит. Уонна биһиэхэ маны дьэ WhatsApp-ка хуруйаллар. Үтүө сарсыарданнар бу күннэргэ Звезда диэн маҕаһыыҥҥа ааҥҥа диэри уочарат бөҕө үһү Оннооҕор кырдьаҕас эбээлэр утуктуу олороллор эбит диэн эрэллэр. Сиэннэригэр байыаннай форма ылаарылар диэн бу Отон оннук киһи хайдах эрэ бу бэл диэтэр WhatsApp группабыт даҕаны бөлөхпүт даҕаны олох хаһааҥҥытааҕар даҕаны манна били элбэх баҕайы сообщение кэлэн киһи ону хиппет даҕаны уонна бу бэлэмнэнии үгэнигэр киһи тугу даҕаны өйдөөн көрбөт даҕаны. Наһаа да үчүгэйдик ыллыыр Айса, наһаа кырһыабай, саха ырыаһыт, кэрэ куобут диэбиттэр, илдьит тиэрдибиттэр уонна күн бу күндү аҕа эр дьоммутун аҕаларбытын, убайдарбытын, уол оҕолорбутун ититик истинник бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ диэбиттэр. Дьэ кырдьык даҕаны бу Михаил эн асын олох өрөгөйдүүр күнүҥ буолуохтаах. Ото мен хас биирди эр дьон бу күнү бэлиэтиир буолуохтаах, онон биһи түгэнинэн туһанан коллегаларбытын, бары көрөөччүлэрбитин, бу бүгүн хаста демэ кэлэн үлэлии турар эрбэртэрин, барыгытын бу кэлэн иһэр аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн эҕэрдэлиибит, барыгытыр итиистиҥ эҕэрдэ болун, дьоллоох уонна саамай сүрүнэ доруобай болун. Оттон түгэнинэн туһанан биһиги биирдэлээхтэрбитин эмиэ эҕэрдэлиибит, кэлэр биирлэргэ көрсүөххэ диэри. Ситиһиилээх күнү!